o le taeao. Ave o le la ua punitia foi i puao. E sau malu e faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. E tio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Soti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupeluga o le moso oi pula. Le laga ali ua pua ina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Le itio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Le sao o le taeao ua mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafoi atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Le tio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoa. Ia, e toe faatalofa atu Samoa i lau fita faafofoga i lenei itula o le aso, o le aso Faraile. Ia lea foi ua faaiu feau ma galuega feagai ma i latou feagai ma galuega. Ina ua toe 10 minute tali itula e 7 i le afiafi ia i matou i California nei. Ia, ua manatu lea foi o le a toe faaauauina ia lana tautua foi ma lana auaunaga ia o lenei aso. Ioe, ia, o i ai la i lenei foi itula, ia, e i ai lava le agaga faafetai i le Atua ona o avanoa ua maua, ae sili foi ona o le malosi fou ua foai o le malosi tului i lou soifua, ia, ma sou foi ola. Lea ua tatou taufai aulia ai ma le manuia ia lenei foi aso feagai feau ma galuega a le tagata lava ia ma lana saili. E i ai foi la le talitonuga, ia, o lea ua tatou i ai i le faaiuina po o le weekend, o na ua aso toonai nisi vaega o le lalolagi, ia o matou nei faatoa taunuu mai i le aso Faraile, le weekend. Ia, faamanuia atu le weekend ia Samoa i so o se tafa. Faatalofa atu foi i le tautua lau siufofoga o le taeao fou i lenei vaega o le aso. Tele ni tala, ia ma faaauau le tatou faatalofa, ia pe a taliu mai, pe a uma ona tatou ave le viiga o le Atua, ia ona o lana o lona mafutaina o lou soifua ma lou ola, ia se i o tatou oo mai i lenei vaega o le aso. Faafetai tele le Atua lo matou Tama ua amatalia foi feau ma galuega o lenei aso. Matou i ai le faaiuina o lenei vaiaso i le feagai o le tagata i feau ma galuega. A ua matou oo mai i galuega faale-auaunaga, faale-leitio, ia, ae tainane foi le logo puialiia o matou tagata Samoa i so o se tafa o lenei lalolagi. Ae le mafai lava ona matou o ese i le auaunaga a lau siufofoga o le taeao fou, ma taiala na amatamea ai i le 7 tausaga talu ai, o le matou te amata ia te oe. Le Alii e, ia, o le matou savaliga umi mai le amataga seia oo mai i lenei vaega o le tausaga, ia e maeu lava lou alofa, e maeu lava lou agalelei i lo matou ola. E i ai taimi e alu ai ma taunape le foe, e i ai le taimi e faaletonu ai, e vaivai ai le mafaufau, sau ai le musuā, ia pe a oo ina faaletonu meafaigaluega i totonu nei o le potu nei, e tau teva ai mafaufauga ma tau sau le musuā e faaauau galuega, peitai o lo o soifua oe le Tama e te silafia mea uma. O le tatalo i lenei aso, ia o matou auauna atu ia te oe e tusa ma le vaitau lenei o le tapena le sauni o lau fanau kerisiano i lenei lalolagi e tapena faale-mafaufau, o le loto, o le agaga, tapena faalotoifale o matou tagata aua le oo mai o le pepe fou lea. O le matou tatalo i lenei aso, faamanuia i se tautua ma se auaunaga o le a faia nei. Faamanuia foi i le fita faafofoga a o matou tagata i so o se tafa o lenei lalolagi. O fea lava le mea o maua mai ai le auaunaga, faamanuia lau afio. Ia, aumai foi ia te au le onosai, aumai foi ia te au le faagaganaina se vaivai ma se valea, aumai foi ia te au le mafaufau lelei e mafai ona faatinoina ai ia mataupu talanoaina. A ia e faamamanaina foi le faafogafoga a lo matou atunuu i so o se tafa e mafai ona latou faalogologo ma latou lagonaina e le o ni tala e faatupu, e le o ni mea o taumafai ia le auaunaga e faaleaga se tagata, ae o oe lava o lo matou fesoasoani sili e te faasoasoa mai mafaufauga ia ma mataupu talanoaina ina ia i ai le tonu ma le moni i o matou tagata, i o matou faasoa mo se faatalitonuina o mafaufauga o lo matou atunuu i mea moni, i mea tonu, aemaise le faigamalo a lo matou atunuu o lo o tumalo i lenei vaitau. E le faigofie le latou galuega, Malo Tutoatasi, ia Tutuila ma Manua. O i latou ua filifilia e tagatanuu e fai ma o matou taitai, taitai ma le tonu, taitai ma le alofa, aua le faaituau, aua le fai mea faufau, a ia faia mea tusa ma lou finagalo mo le manuia o tagata lautele. O a matou ekalesia o lo o matou o galulue ai i Samoa ma fafo nei, ia e faapena foi. O le lagona foi lena e tasi, ia ave i tagata lotu, ave i le aufaigaluega. Aua ne i manatu le tagata ioe, o a mea ua faataoto mai le amataga, ia mulimulitaia, matou usitaia, ioe. Ae le o le matou omai e fai o matou loto ma saili po o ai, ioe mai, a ia o matou galulue ma le mautinoa o lo o soifua oe lo matou Atua e avatu i ai i o matou manaoga, ia ma so o se mea. O le matou tatalo, tatou ma lau afio i lenei aso. Faamanuia le tautua ma le auaunaga, faamagalo i matou uma. A ni ou sese, o a se gagana o le a le talafeagai i lau faafofoga i lenei aso, faamagalo i matou uma. I le toto paia o oe Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. Ia. Ia, e i ai le manatu o lea ua tea i lagi le tatou le fetutai-matagi sa ou tapenaina ai le tatalo amata e amata ai le tatou auaunaga. E pei ona ou fai atu, o le amataga lava lenei na tatou omai ai i le 7, lea o le a 8 tausaga, lea o le a savali le 8 tausaga o le tautua ma le auaunaga a lau siufofoga o le taeao fou. A o le taimi foi lea, o le amataga o le leitio lea, o le amataga foi lea o le Ekalesia, lea ua taua o le siufofoga o le taeao fou. Ioe, 7 tausaga talu ai. Lea na faatino amata faatino atu i totonu i inei i lana auaunaga i luga o le leitio nei i Aso Sa. Ioe. E le i faapea la faatoa 2 pe 3 tausaga o le siufofoga o le taeao fou, 7, lea o le a 8 tausaga, lea o le a savali i le 8 tausaga mo le silafia e i tatou uma. Ia, e i ai le talitonuga, alo maia Samoa le atunuu e, ia lea foi o le a faaauau tatou polokalame o lenei aso, ia, e feagai ma mataupu tele lava ni mataupu, tele ni mataupu, ioe, e mafai ona tatou talanoaina mo le nofo silafia e le tatou atunuu. Ae o lau tautua lava ia ma le auaunaga ia te oe Samoa, e le mafai lava ona ou alu ese, pei o le amataga lea. A e vaai mai tua i le background lea e background atu ai le tautua, ia masalo e uma loa foi Tesema, uma loa foi. O viiviiga, o pesepesega, e uma loa foi Tesema, uma foi. Pe uma loa foi Kerisimasi tatou le toe faalogo foi i nei pese. A o le mea lea, ia o a ni au pese foi e te fia faalogologo faa-Salamausau e masani ai tatou, ia tatou onosai, tatou faalogologo. Pau lava lenei o le masina tatou te faalogologo ai i nei pese. Ia pau foi lenei o le masina e te matamata mai tua, e te vaai mai le background lea ou te background atu ai lau tautua mo oe. E uma loa foi le season lenei, ia tatou o foi lea i le isi 11 masina, se i vaai i le umi, umi, 11 masina tatou te, ioe, tatou te taufai alu ai lava le tagata ia, a, pulu salalau ai tatou. Ia e fai le mea tatou te loto i ai, o pese tatou te, ioe, ia e pule. A e oo mai loa i le masina lenei, ia ua atofaina e le gata i lenei alaleo, ae i ai foi alaleo tetele i inei i Amerika i le leitio Amerika ma ese ma le TV. Pei e i ai lava, e amata loa Novema, e le i uma lelei Novema ua faatoa uma le Thanksgiving, ona e faalogo loa lea i luga o le leitio, na o Christmas carols e te faalogologo i ai. E uma loa foi la le Kerisimasi ma le taimi na le toe faalogo foi lea i ai. E pei e tau tatai faapena se lagona, Samoa i lau faafofogaaga ne i te i ua e fiu e te faalogologo pese Kerisimasi, ia e faapena uiga ma lagona o le tautua ma le auaunaga a lau siufofoga o le taeao fou mo lou nofo silafia ia le tatou atunuu. O lea ua ou tilotilo i le taimi lea ua 1 le minute e tea ai le itula e 7, ia ua talafeauga ia ona amatalia ia le tatou tautua ma le auaunaga. Ou te amatamea lava Samoa i le faatalofa e ala i le background lea ou te, ia, ma nai alii makoi ia e tau onoono atu i le itu lea o au. E pei ou te tau amata ai i le feau leaga tatou te amata i le feau o se feau faale-Kerisimasi mo i tatou. O le mafutaga ma le feiloaiga a makoi i se taimi foi o lenei vaiaso ou te amata atu, ia, ae pei o lea o le a ou agai i le feiloaiga a makoi ma Herota. Ioe, fai mai ina ua o le sailiga lea, na feiloai atu i le tupu o Herota. O le feiloaiga lea, ina ia ua toe liliu le au makoi o le a faaauau le sailiga, na fai lea o le poloaiga a Herota. O mai e o e su'e a outou maua, ona outou toe fo'i mai lea ia te au. Ioe. Ona outou, le a le mafuaaga o le toe fo'i mai? Ou te fia alu atu. A outou maua, ona toe fo'i mai lea ta'u mai ia te au, po o fea tonu o lo o i ai le pepe, ou te fia alu atu. Ou te fia alu foi i ai. Ou te fia alu e su'e le pepe, ou te fia ifo i ai. O le autu, o mea faufau a le tagata. Ioe. O mea i le manatu, tasi lea tala tatou te iloa ai le mo le, ioe, mo faufauga a le tagata. Lea ta'u mai e le tala lea, e le i iloga ona, e le o, e le i, na ona fai atu lava e le i tau i ai, a o tagata ia, le toatolu lea lea tietie i kamela ia i ata ia o tua. O isi o latou igoa i le faa-Peretania, they are three wise men. O tagata atamamai. Ia pe a faa, tuu se isi o tagata o tupu, o tupu o atunuu e le o mo mea o tagata o nuu ese. But o le latou, o le latou label na label ai wise men. Latou te le i mateia le tala. E latou te le i mateia le tala Herota. A outou maua, toe fo'i mai. Ai o le mea le mea le tatou te iloa ai le natura o le Atua na te faitaua o tatou mafaufau. Manatua foi le tala lea, le tala o le tusi faitau aso, le tala foi lele Aperamo. Ioe, lea na o atu i ai ia tala na na ou talanoa i le vaiaso lea na tea nei i lau lauga i le vaiaso na tea nei. E fai atu ia agelu foi ia, tasi le tala mea manaia. Pei o lea ua tatou vaai i le feiloaiga a Aperamo ma agelu i le tala o le Kenese. E le tau te, i le tatou lava mafaufauga, o agelu e pei lea ua tatou picture ina e fai, e fai apaau. Tatou te tilotilo i ai ata, pictures. Ae sau le faamatalaga lea o le Kenese 18, o atu o tagata mo mea o tagata caravans, o tagata faimalaga. O tagata faimalaga, o tagata e le ni pei o agelu ia tatou te vaai ai i ata, fai apaau ma tulaga faapena. Ae pei lea ua o atu o agelu o tagata, ioe, 225, ae faapea e toatolu atu i le Atua tagata. Te faapea uma la. O le uiga o lau tala, na fai atu lea o le, o le tasi o agelu o le faapea o le Atua ia Aperamo, o fea o i ai lou toalua o Sara? Ae fai mai le tala a Aperamo, o la i fale, la i fale i le faleie. Ia na fai atu lea o le Atua, ia, o le a fanau mai e Sara ia se, se tama i le fia, e le o taua tausaga o Sara i le tala lea 18, a o le tau mai ai, ua matua, olo matua, ua pa, ua le o toe i ai le laina o fafine fananau. Ona fai mai lea o le tala, ataata loma sala, ataata i totonu o le faleie, ae iloa atu e agelu i fafo, lagona atu i fafo. Fai mai lea o le tala agelu, ia Sara, o le a le mea e soisoi ai alii Sala? O le a le mea e soisoi ai? Ia, taatia le tala o le Kenese, ae pei o lea ou te fai atu le tala. O le faitauina e le Atua o le mafaufau o le tagata. Na fai atu lea o Herota i o vaega ia e toatolu, o, omai e o, a outou maua, toe foi mai. Ou te fia alu atu foi e, ou te ifo i ai. Peitai, e le i mateia e makoi. Ioe, na o lava makoi e maua, toe foi mai. But that's what I meant. O le Atua lea tatou te talitonu i ai ma lona natura, na te faitauina le natura o tatou. Na te faitauina tatou talanoaga, tatou mafaufauga, e i i, e i o, e i la, e i o, so o se mea o le lalolagi. Ioe, o tatou a faapea o le presence o tatou e i, e le mafai ona tatou i ma toe i o i le taimi e tasi. Leai, only God. Na o le, e le faapena foi Satani. E le faapena le presence o Satani i so o se mea. Na o le Atua e faapena lona auai. E auai i, auai o, auai so o se mea at the same time. So e faapena la le mea lea. Lea la tatou te taua ia makoi o tagata atamamai. But latou te le i mateia. Le i mateia unless God whispering in their hearts. Ea. Aua tou te toe foi. O mea faufau mea nā. Ea. E sao. Ioe. Lena, fai mai le tala a le Tusi Paia. Sui le auala. Aua tou te toe foi ai. Manino lelei le Atua i le ola faufau o le tagata. Ioe. Soifua fafau, fafau atu lea mea, fafau atu lea mea. Tou te iloa, mea na e ala ai ona team up isi tagata. E oo i mo mea o ekalesia, aulotu, e fai gang, fai gang tagata, e o e discuss ai mea a le lotu. Ioe. E o e discuss faalapotopotoga o nuu. Ioe. E o e fai, fai foi nei tagata 3, 4, 5, 6. Ioe. Discuss ai lea, so le, se o le faapea ma faapea ma faapea. Ah. Same thing here. Te tala lea. Fai mai a Herota, o mai e o. Ioe. A tou maua, foi mai. Ae vaai le poto o le tamaloa. E leai lava se isi mea na manao le tamaloa, e le i faapea na fai lana excuse a mea foi mai e o atu ni fitafita e avatu se meaai, ioe, pe faapea. Na, o le upu na faaaoga e le tamaloa, ou te fia oo i ai, ou te fia ifo i ai. Aisea? Ina ua faalogo ia tamaloa lea o Herota e i ai le tupu lea o le a fanau mai, na fuā i ai le loto. Ioe. Na fuā i ai le loto. Aisea? O le mindset o le ituaiga tupu, I'm the only king. Tagata Iutaia. Ioe. Pau lava lea tupu lea soifua o Herota. Ae ina ua faalogologo ma tu, i tala o tusitusiga ma valaauga, e i ai le tupu, ioe, e foliga e oo mai. Lona uiga, e oki ai ma le tupu a taua Herota i pe a oo i ai se tagata. Ae le o le mafaufauga lena. E le o le tupu e sau, e sau lava le tupu o tupu. E na te iloa le va, leaga e a, o le, o le, o le, a lea na tatou i le amataga. Le uluai tupu o Isaraelu o Saulo, e le i filifilia e le Atua na filifili e tagata. E le i fili, ae na finau lava le nuu o Isaraelu, se aumai se matou tupu, pei o tupu o le isi vaega la e. Ua matou le lava ifo i se tupu e le vaaia. Ea, na musu le Atua. Leai, na faia e le Atua le loto ma le manao o le tagata. Tofi e Samuelu, ioe, faapena. E ui lava la ina valaauina Saulo, ae le o se tupu, ioe, na filifilia le agaga Tavita, le tupu na filifilia e le Atua. Faapena uma foi la e oo mai la i le nofoaiga a le alii lea o Herota, o le ituaiga, o le ituaiga kenu lava lea e tasi. E pale loa le pale, nofo le nofoalii, o le manatu e fai mo ia. A o le feau lena mo tatou. E amata ai le tatou polokalame i lenei aso. Ioe. O le feau foi lena i lo tatou faigamalo. Ioe. E i ai taimi o le tagata e filifili ai. Manaia le mea lea ua oo i ai le tatou faigamalo. O le a? Pei o le system a Amerika. Lua nofoaiga a se tulai mai ma Palemia, malolo. Ioe. Lona uiga, e lua loa tausaga e 10, 10 tausaga o se Palemia. Na lena. E le pei la o le ituaiga mea lea na tatou i ai. 23, first time ever in the history of Samoa. O le a? Le a la le mea lea na tupu i i le mea lea? Ina ua umi o saofai le toeaina lea i i. Manatu loa Tuilaepa, I am the chosen one. O le faaeteetega ia i ituaiga mea ia. Ioe. O le faaeteetega tele ia i ituaiga mea ia. O le umi o saofai. Pe uma le mea lea na saofai Herota. Herota heard rumors, news. Ioe. E i ai le tupu o le a fanau mai. A o le pona e le iloa e Herota po o fea tonu i, ae ui atu i ai ia le aualii ia. Fai mai loa Herota, ia mai loa e o. A outou maua, come back to me. Come back to me. La foi le pese lena. Te fia alu atu. Vai le excuse a le Malo. Ou te fia alu atu foi, ou te ifo i ai. Vaai le tele o le excuse. Ou te fia alu atu foi, ou te ifo i ai. Lea, o mea fafau. Kami ae a le agaga o le Atua, kami i o i le au makoi. He reads your mind. He reads my heart. He reads my mind as well. E faitau e le Atua o tatou mafaufau. Misi galo e Herota, faitau sa'o e le Atua lona mafaufau ma lana faufauga ea e oo i o. Mea na na fai e loa ma Tulafono e fasiotia pepe tasi lena pine faamau o lau tala lea na fai atu ananafi. Ioe. E taunuu matou ia tusa leaga o lea tatou te omai ma le tatou mafaufauga i aso o tatou laiti. Na taunuu au matou ia i le fale povi. Leai. E le i taunuu, leaga o lea tatou te vaavaai i ata na o ifo o taoto mai Iesu i le fale povi. Leai. E taunuu matou ia ua ese le mea ua i ai Iesu ua i le fale. Ioe. Taunuu ua 2 tausaga o Iesu. Lea la na fau ai loa ma le Tulafono lea, o pepe uma i lalo ifo o le 2 tausaga, ia fasiotia uma. Le taua ia o ia mea. Ia, leaga e alu lava lenei vaiaso ma le, ia, ou te talanoa pea i le background lea e ala ai ona ou tuua i tua. O lona uiga, ia, e tatau ona manino ma malamalama i ai tatou. Ou te le tuua fua i tua le background lea, background o le vaitaimi o le season o le Advent, po o le Ativeni, o le vaitaimi o le tapenaga a oe, faale-mafaufau, faale-tagata atoa, ia, ma le ma le ma le tapenaga i totonu o le lio faalotoifale o le tagata lava ia, i le oo mai o le pepe fou. Le uiga lena o le Advent, ioe, o le oo mai. O le oo mai, o le oo mai o ai? O le Atua liutino tagata. Ia, ea, ma nisi na tala tatou te amata ai, o le soifua ma le ola faufau o le tagata, le tatau ona o tatou faia. Le tatau. So o se mea lava, o totonu o lio faaleaiga, o lio faale galuega, o le tele ia o mea faapena. Mo mea o tagata foi e o faatalatanoa toatolu toafa. E taumafai e lepeti se mea ua mafanafana lona amataga ma lona faataotoina. Ioe. Leaga ia o ia faiga. Leaga lea mo le ola faufau o le tagata. Lea la, lea la ua amata e Herota ae faasalavei e le Atua. Outou ia sole, aua tou te toe foi i le mea lea. La e faufau mai le alii lea na tou feiloai o Herota, e sau i i e fasioti Iesu. Ia o lena. Na isi na tala e amata ai le tatou auaunaga i lenei aso, ia ma le tatou polokalame masani. Ioe, a ua oo mai taimi faanoanoa ma taimi o le valaau paia a le Atua. Aua le faanoanoa, aua le tei, aua le fefe, aua le ioe. Aisea? O le tatou, o le, o le tatou, o le route lea tatou te o uma ai lava. Every one of us. O i, o le a? O le maliu ma le oti. Tatou te ui uma i ai. But amuia oe, amuia au. O nai isi tamaiti, e le i omai i fafo ma le manava, e le i vaai le la, e le i vaai le malamalama. They never been in life. E omai lava ua maliliu. But we have that blessing. Oe ma au. A lea tatou te sapi i faamanuiaga o le ola. Toatele nai fanau fananau mai ua maliliu. A o i ai le valaau paia a le Atua i totonu o le lio faleaiga oe ma i tatou uma, o e pele i lau, i lou soifua ma lou ola, o matua, o le aumatutua, grandparents, o pepe, talavou, o le upu a le atunuu, o le finagalo o le Atua. Ioe. E fai le moto, fai le pula. O le finagalo o le Atua, o le tao e velo i le maninoa, o le maa e togi faato. Leai se isi e failoto, e pule toatasi le Atua. A oo mai la taimi faapea, ia lena. E le se pule a oe, e le o so tatou loto, a o le finagalo faitoatasi o le Atua. Upu faamafanafana na mo i tatou. Amuia e faanoanoa aua e faamafanafanaina. Pese lea o le a taina atu, ia, e molimoli ai faamafanafanaga i vaega lea o le polokalame. Say yo. manaia ia, e ese manaia o upu o le pese a. O le pese foi lele na te faamatalaina, pau lava lea o le sulufaga o tatou o le satauro. Vai vela, o le lea na ou talanoa atu, 2 aso talu ai na ou talanoa atu ai i le fetulima, the five stars. E toatele lava o latou, lea foi faatoa te i foi sole, ia le matou aiga na ou fai atu e, the five stars o le satauro. Ioe, o le toatele lena o tagata latou te le i malamalama what five stars is. Pei o la e tilotilo latou i le fetulima e faasino i le mea o se mea ua manaia. Ioe, e le la fai atu, mama, sole, ua oki lava sole soifua faaleagaga alii o taua. Faatoa malamalama ifo lea, le five stars lea e faaigoa ai mo mea o hotels ma mea o aufaipese ma mea uma. That's the cross. The empty cross. Ea, e i ai se isi o tatou na numi e le mea lea. Ioe, lea pese, pese lea na uma atu nei. Le satauro. That's the five stars. Ioe. E toatele, moni lava le tala lea ou te fai atu, toatele le o malamalama, na o le pepese lava i le five stars. Ai faapea latou ni five stars, o ni mea na make up e se isi. Leai, it's in the sky. Ioe, go look at it yourself. It's in the sky. Mea na fai atu ai, le taua o nei mea. God's nature, le Atua ma lona natura, e le mafai na suia e le tagata. O oe ma au, ma le natura o taua, e fesuisuiai, e felanulanuai e pei o le fee. Never reach le mamalu o le natura o le Atua. Se u faatalofa atu i nisi o mafai, faatalofa atu matai o Tio Swalka, Fuarosa Papalii, Laumua Tasitoa, talofa mua, ia, it's a Southern Cross i inei, ia, lena. Lea, ioe, na ou matamata i le mea na lafo mai Tios, faafetai tele. AK Sunshine, sa, very nice, beautiful, not only the tune, but the lyrics. Manaia, ia se pese. Millicent, Millicent Vagana, ia, o loo matamata mai i fea, Blockhouse Bay i Aukilani, Niu Sila. Faafetai le feiloai mai. Malu Semu, Melbourne, o loo mafuta mai Melbourne, Australia. Faafetai Malu. Faatalofa atu foi i le paaga masani Amelia Faamoana, malo faafetai ia le feiloai mai. AK Sunshine, ia o loo mafuta mai foi. Kalala Satele, teine o le aai o Long Beach, faatalofa atu ia le tatou tautua. Kalala, manuia le tausaga fou ma le Kerisimasi. Pula Smith, Faleaoga Kalolo, talofa Pula, alofa atu i Ricky ia, ma le nofoalo. Faatalofa atu foi ia Vaalotu Levi, mafuta mai Sydney, Ausetalia. Poima Timu, mafuta mai foi Sydney i Ausetalia. Faatalofa atu. Faatalofa foi i le alii ia, o Nicky, Nick Paula, paaga masani, ia, lena. O le tala i Makoi ma Herota i le fanau mai o Iesu, lea na taunuu ai le valoaga a le perofeta o Ieremia, e faapea ua tagi auē Rasela ona o lana fanau ua aveesea ina ua fasioti e Herota pepe tagata Isaraelu mai le lua. Ia, vai, e a la alii Nick? E sao la le tatou polokalame. Leaga o lea nonofo uma lava le toatele o tagata kerisiano lea i ai. O makoi ia i ou tua, na taunuu i le na taunuu le latou sailiga o taoto le pepe i le fale o manu. Leai, faasao le ituaiga mafaufau lena. E taunuu ia, ua 2 tausaga le matua o Iesu, lea e peisi ai le Tulafono lea. Ua tasi lena pine faamau. Ea, e taua, e tasi lena mea e taua ai le tatou polokalame. Leaga o lea, toatele, talitonu o oe foi lea e te faalogologo mai, o lau la faitau, na taunuu makoi i le fale o manu o pepe ai Iesu. Ave a latou meaalofa. Ae tago foi la e te saili i le tolu tagata na o, pei o meaalofa na e tolu, na ua peisi ai le aofaiga o tagata. Ioe. Le lelei lava le tatou talanoa, e ese le taua o mea nei. Mea na ou te fai atu ai, afai o se tagata lotu, aua te faalagolago i lau faifeau. Aua. Aua te faalagolago i lau faifeau e sau e tausi lou ola faaleagaga. A e saili, e te saili lava oe. Ioe. E te vaai foi la po o ai lava le ituaiga faifeau e lauga mai, e selo i lau faitau. E te iloa lelei lava ua sipa le faifeau e faaleaga le tagata. Ioe. Moni lava lau tala lea e fai atu. Moni. E te iloa gofie lava po o le a le ituaiga ekalesia. Mea na e taua ai le saili o oe. A uma mai foi le lotu, e sau oe toe punou e saili. Pe sao le mea na ave i ai le feau. Faapena, ioe. E taua, e taua tele mea ia. E lona uiga, e te rely oe i la, ioe, e lauga mai la lau faifeau ia te oe, ua e malamalama i le mea lea e sau ai. Ioe. Ia faaeteete, ioe, mo le application a le tagata ia, le mea taua lena. Ou te faatalofa atu foi ia Amelia Faamoana, ioe, ia ma lena o Margarita Ioane mafuta mai i fea, Aukilani, Niu Sila. Faapena foi Letisio, fea o le mafuta mai ai tatou. Ia faatalofa mai ma faailoa mai le mea o lo o e mafuta mai ai, ina ia faigofie ona iloa le mea o lo o e mafuta mai ai. Auatama Pese, ia faamalo faafetai i lau Susuga Tuilaepa, ia ma le polokalame matagofie. Faamanuia tele le Atua o fea o lo o mafuta mai ai tatou. Ia. Tuliloa Tuiolosega, Fofoa Ulugia, ia lena o lo o mafuta mai. Ioe. Fea le mea o lo o mafuta mai ai tatou? Sione Maoae Pasi Koko, Toma, talofa uso, o lo o mafuta mai i Utah, ia, faafeiloai atu le tatou polokalame, Faafouina Tanielu, ia lena foi o lo o feiloai mai. Ia, si ou uso lea, Alema Masame, ia Seiuli Masame Alema, o fea o lo o e aumau ai i le taimi nei Alema? Tasi lea tagata o lau tupulaga i totonu o le matou nuu. Ioe, Alema. Ou te le iloa pe ou te matua laitiiti Alema pe sao au. Ah, ia, alofa atu i lau susuga ma le aiga, alofa atu i le faletua ma le nofo-alo. Malia Mitchell, Mitchell pe uma fea, teine o le Asia le teine lea. Ah, ia, se vai mea o Sacramento. Pe sao au Malia? Ia, alofa atu i le tautua ma le auaunaga. O Tunu Mafono Ela Matai Rata, ia, o paaga masani, o Laumua Tasitoa. Ia, alofa atu i le tatou tautua ma le auaunaga. Ia, Tupai Vaililigi Tavita Soatogi, talofa uso, ia, faatalofa atu i le tatou tautua, ia, i lau susuga ma le aiga. Ia, e i ai le talitonuga lea foi la o le a faagasolo manaia nai mataupu ia tatou te talatalanoa ai ma ae le i oo, le i pai foi tatou i tatou mataupu masani, tatou te talanoa i ai ma ma se i tatou malamalama ai i mea ia e faanenefu. Pei o le mea lea na ou amata ai ia Herota ma o mea faufau, o mea e fafau e le tagata, o mea e nofo e le tagata, e le moe lelei i le po, ae e fafau lona mafaufau, po o a ni mea o le a alu mai e fai ai le mea lea. E nofo e taumafai ia alu ua uma ona i ai se mea ina ia fafau se mea ina ia faaleagaina lava le isi tagata. Ia, le tala la lena pei o lea e manino tatou te malamalama ai i le tala ia Herota ma lana aveai. Ioe. Ae nimo i nai tagata le au makoi le mea o lo o manatu i ai lenei tupu tele. Galo la i le tagata ma lona poto aoaoina, ae nofo le Atua ma tau i le au makoi. Vaai o mea matautia mea ia. O mea ogaoga mea ia. Ioe, e le mafai, fai mai le Atua ia Aperamo, sole, se fai laukegi o sala, aua le aka, lea ou te lagona atu lana ata. A o le mea matautia e fai atu ia, o le a le mea e te soisoi ai alii Sala? E te le talitonu i le tala lea ua fai atu e te to e te fanau mai le tama tane. Ae pepelo ai ma le loomatua o Sala. La ke fai mai na ou akaaka, na iloa na ou akaaka. Ioe, a le faitau. Ioe. Faitau e le Atua tatou loto ma mafaufau. O le vaitau o le tatou i ai i le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ona po, ma te manava atu i i anapo, ua tea laitiiti uma ona fai lea o nai galuega laitiiti i totonu o computers, ma te o ese atu la ma i ua tea le 11 le 12. Ma te o atu la i fafo, sole kau le iloa le auala. O le mea foi lele ua puaoa atoa le tau, foggy. E masalo a mamao atu lava i luma lau vaai i le i moli o le taavale ua uma foi na ua le dim ina ua bright moli, e le mamao ese. Lona uiga, e i ai le faaeteetega o le alu ese. Le taimi lena na ma o ese atu ai ma i le tatou studio anapo. Leaga le tala o le tau. Ia, o le vaitau lava lenei. O le vaitau lava lenei e faapena ai nei i lenei atunuu. O le vaitau o le aso, o le masina foi lenei e official ai le winter. Ia po o le tau malulu. Just before the Christmas, I believe. Masalo a le o le 15, the 20th, tago sisi e saili ane po o le a tonu le sao o lau tala le fai atu. But ou te talitonu o se taimi faapena, o se taimi ia i matou i nei California, pe uma o le a le o 15, the 20th of December, e official ai loa le winter. A o lea ua matua malulu lava sole. Lea ua amata ona malulu matou i nei California. Ia, mo le suiga o le tau, i le suiga o le tau. Ae tasi ia mea Samoa, o le tasuiga o mea ia na, mea ia na tasui i le tatou atunuu. Tele mea na sui, ma ua suamalie ai le ola suisui. Ua sui atu lava, sui, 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 e oo foi la i mo mea o Tulafono. E i ai le fasitala na ou taua i lau tala anapo, ua ou alu ou toe mafaufau i ai i le fale, i le amataga o mea. Lea tatou iloa uma, so o se mea e taumafai le Malo, e taumafai le, e tatau ona create se Tulafono. So o se mea lava, o le a le mataupu tau faaofi, o le a se mataupu e tatau ona tau faaofi mo le leleiga o le atunuu, po o le a se mea e fai, e muamua fai le Tulafono. O le, e faamoemoe le Tulafono lea, ia alu atu le mataupu faatalanoaina, ua i ai lona Tulafono, sosoo ai ma le fai o taiala. E lelei le malamalama o tatou tagatanuu o Samoa i taaloga o lo o taaalo ai foi latou polokiki. Ioe. E le gata la o mo mea e pei e tele tatou, a tatou talanoa i mea faaleagaga e tele ina tatou faaaogaina ia mo mea o alafua. E tatou faaaogaina tala na faapena o le alafua. A tatou talanoa loa i mea faapolokiki e pei faapena o le taiala ia ma mea o tau faaofi. Ia ae faalogologo foi la i lena upu o le tau faaofi. Tatau foi lea e te fika lelei le faiga i le uiga o le upu. Na tatou tilotilo lea i le tatou gagana e faaaogaina i mataupu ma mataupu fou o mataupu e tau faaofi. Meaning, e le faigofie lona faaofiga i totonu. E go through i le tele o mau mea e mo le e kau ke, e tele mea kau ke ui ai ina ia taumafai e faaofi se mataupu. But first of all, ia i ai sona Tulafono. Ia i ai se Tulafono ia o faatasi ma mea ia, ia i ai ni faafitauli e tulai mai, a la e ua i ai ona tu. Lea la na tatou faalogologo i le faigamalo talu ai. E oo lava laata le taimi o le palota, fai lea Tulafono, fai lea, ae tele lava i Tulafono foi e puipuia ai ia le Vaega Faaupufai i le mea o le feoai o faipule. Tasi lena mea na tatou tilotilo i ai, a o tulalata lava ina sui le faiga palota lea na talu ai. La e molimau uma le aufaipule i latou i totonu. Ioe. Le mea e tau o le Tulafono, ioe, na fafau i le taimi lea. O le a le faamoemoe o Tulafono ia? Ina ia mafai ona faigofie ona suia mea ia. Ia talanoa atu, ua i ai le Tulafono e o faatasi ma mea e taumafai. Ua fia ni mea. taofia ai le mea o le feoai o faipule. Aisea? O le manatu lava o le vaega sa i ai, e le toe suia. E le toe suia le faiga. Ae e ese lava mafaufauga o le tagata. E ese le musumusuga a le agaga o le Atua i tagata. A foi lea na ou amata i le tala ia Herota. E ese lava le mafaufauga o Herota, na o ia le tupu. E ese le taamilo ae o le Atua i o ina ua maua fai i ai. Sui le auala tou te o ai. Vaai le matautia o ia mea. E le faigofie a ia o tatou malamalama i mea na tatou i mai ai i le fia tausaga talu ai. E le faigofie la na go through ai isi Malo o lo o feagai ma le Malo i le taimi nei. E le faigofie. Aisea? Leaga ua, o le tele o mea ia ua matua solid lava talu ona tulai mai le faigamalo talu ai. O a latou Tulafono Faavae, o a latou faiga faavae, o mea uma ia, o lea e taumafai le tatou le faigamalo o lo o tulai mai i le taimi nei, e taumafai ia suia nisi mea e le i lelei, e le i suia mo se lumanai manuia o Samoa. Na suia ina ia solid le HRPP i lona tulai mai i se taimi umi. Tilotilo totoa i ai Samoa, e le ni tala ou te fai atua i lalo, ua fai research, matamata i ai, ma vaavaai i ai, o upu ma tala, ona e iloa laia lea. Le la ua amata atu Samoa i tasi lea mea manaia na ou faalogologo ai ananei, ae ou te le i sau. Le la ou talanoa atu, o le leaga ou te le i, o le vaega ua taua e sau i lalo o le vaavaaiga a le Samoa National Provident Fund a le tatou atunuu, po o le Samoa NPF, SNPF. O lo o faagasolo i le taimi nei ia galuega a le NPF, a le Komiti Faafoe o le NPF, e talanoaina ia le vaega lea ua taua, lea e i ai le mea lea e tau i le taimi nei o le Public Consultation for Samoa Medical Healthcare Scheme. O le healthcare scheme lea, o ka le manaia. Ae o le malie o le mea, e le faapea se mea faatoa fai nei e le Malo lea e i ai i le taimi nei. O le, na pasia e le Malo talu ai i le 2005, 2005 na pasia ai ma saini ai ia le Ao o le Malo e fai ma Tulafono back in 2005. So fia, tago e fai ae lau calculation. So that's 20 or less than 20 or more than 20 years na pasia ai le pili lea e le faigamalo talu ai. A o lea la ua tulai mai le faigamalo fou lea ua i ai i le taimi nei, lea la, a fesili, na i ai le tamaitai na fesili analeila, fesili i le Taitaifono i le susuga ia Papalii, matua leva la na, aisea na le faia ai i le taimi o lea foi sa e i ai i le taimi lea Papalii. E manaia lava tali na talitali ai ia le Komiti lea analeila ma le mau fesili na fesili ai. O lea ou te nei i Amerika, ia, vaai nei i le NPF, mau deductions, ioe, leaga o le tele o au pay stubs i lau galuega sa ou i ai e a foi, e alu i luga o le, e leai ni mea foi manual pay stubs, ua alu i luga uma lava o le computer mea ia, ua ou fiu la e vaai sau pay stubs foi lele ke sau e tilotilo ma faaali atu mo mea o deductions, le mau deduction o le. But o lea ou te talanoa, leaga o lea ua vaai ai, o le 401k ia i matou i inei, toeitiiti lava pei o lau NPF na e tipi i tatou Samoa, na e te faafogafoga mai i tatou Samoa. Ua ou talanoa i i le mataupu lea, ona o lea ua faagasolo ia le consultation lea, le, masalo o se taimi o lenei vaiaso po o le vaiaso fou, e o ai i Savaii le komiti lea. A ona leila, o le faanoanoaga, leai ma nisi na i ai i totonu o le faalauiloa lea na fai analeila. Tele le fale, tele, tele le mau nofoa, ou te le iloa tonu po o fea le fale na fai ai. Tau leai nisi na i ai. Ioe. Ae o le mea mautinoa Samoa, tasi lea galuega taua, leaga e tatau ona tatou malamalama ai. Manatua, le mea lea tatou te vevesi fai mai o le aufailafoga, le au pay tax, na i ai lea o le pei e faamaualuga le latou leo o le NPF, just for them. Na o le au, na le au, na le aufailafoga, na le aufaisaofaga. O le mataupu lea na fai mai analeila, e aofia uma ai tagata uma. Ioe, e talia ai au dependents, ma talia foi e alu i, lea ou te talanoa atu i Amerika. Pei e masani ai latou tagata foi ia mo faigaluega constructions, e iloa lelei le ituaiga taaloga e taalo, e o e sui le aofaiga o latou dependents. O isi e tiga na le oo fanau, a le iva le fanau e claim. O le a? O le faamoemoe o ituaiga mea ia. O Samoa la, e lelei le faalogologo mai o Samoa e le i o i le mea lea, e tau faamanino atu le mea lea ua aumai, le scheme, e tau o le scheme. O le vaega taua o le health, o le medical health care scheme. E galulue faatasi ai o le NPF ma le AAC, le a foi le AAC po le ACC, o le accident, le a le faaumi o le ACC, compensation, le ACC, le a le CC na mulimuli. Ia po le corporation, ia po le a lava. E galulue faatasi ai le NPF, ACC, ma le Malo. Vaega ia e tolu e tatau ona, ina ia aveese ai le ituaiga mentality foi ia le aufailafoga, o le NPF is just for them. A o i la, o lea ua aumai le polokalame lea analeila, e saofaga uma i ai any Samoas, e oo i le au penisione. But here is the catch. Ia outou silafia lelei Samoa. O le catch o le mea lea, well, not really a catch, sese lau tala lea fai atu, but mo le aofiaga o tagata uma, tusa pe te le o toe pay tax ua e le toe faigaluega ua e penisione, o lea la e aumai, o lou auala i totonu o le mea lea, e $300 for a year. O lona uiga, e tausaga uma as long as we live, pe te le toe faigaluega i ke le o toe pay tax, ae pau le mea te qualify ai i le benefits ia, e $300 e te totogia mo le tausaga atoa. Oe le tagata penisione, ia po o ai foi. E le 300 i le masina, $300. O lona uiga somewhere, fai e lau maths, pe somewhere in 80 cents, pe 83, 80 cents per day. Ioe, lona uiga e le se mea, o le $300 la lea, e mafai ona aofia ai lou alu e vaai le fomai. E mafai foi ona e oo i ai i le mea foi lele, e le na o tagata faigaluega lelei totogi e latou te, o mea ia o lea e fai i inei i Amerika. Mea ia, e fai, le mea lea e ala ai ona faigofie ona ou malamalama. E le na o tagata totogi faigaluega maualuluga a le Malo e o i mo mea o private clinics po o private doctors. A pei o le mea lea e aafia ai le CEO o le lea faapea e refer le leai. O i le polokalame lea, anybody can go there. To those private. Na fesili loa le isi tagata, faafefea la pe a sau le pili a le private doctor, ia po o le private clinic lea, o lana pili e valu, te alu atu e vaai le fomai e sau le pili e $100. Lea la na faamanino, pei uma o i nei, a e alu e vaai le fomai nei, te alu e vaai lau, e fesili lau fomai ia te oe, o lau co-payment, mea tau o le co-payment. $20. The rest, o i le scheme lea. O maua mai. O le scheme lea le galuega, le mea fou lea le Malo ua fai, o le scheme lea latou te peia the rest o oe e te alu e vaai, a e alu e alu atu ua, le a foi, le public health a tatou tumu po o le a pe refer oe i se private, ia, tatou te o loa i private doctors ma private clinics, e tau, ioe, leaga e lelei le auaunaga a le vaega lena, e taugata. A o i la le scheme lea, le medical scheme lea, e laugatasia uma ai lava le au maumea, le au faigaluega lelei, ma le penisione, ma le tagata e leai se galuega, ma le tagata e le o faigaluega, as long as you pay your $300 per year. Prayer. Ioe, e lelei le, ua faigofie ia te au ona ou malamalama, leaga o le system lena i nei. O le system lena a le atunuu nei, a o lea pei e foliga ou te faalogologo, pei e fou la i le tatou atunuu mea ia. Ioe. A o le mea manaia lea e aumai, o le $300 lea, o le $300 lea pe te penisione, pe te le o toe faigaluega, ua le o toe peia sau tax, ia uma ai foi le fetagisi o le au pay tax faapea o matou tupe, o matou saofaga, o matou ia pay tax. Leai. E oo foi la ia te oe e te le o faigaluega, as long as you pay your $300 per year. Ioe. Faapena foi le tagata penisione, faifeau, o nai tagata nei e le o toe peia ni tax. Pay lau $300. E te vaai ai le private doctor, a e mai foi la, ae sii oe i Niu Sila pe ave po o fea, pe Fiti, po o fea le mea e te alu i ai. Free. The scheme, o le scheme lea, they pay everything. E manaia. Ioe. Le mea lea tau o le healthcare scheme, medical healthcare scheme. A alu atu mo i tatou o lo o faigaluega, mea lena na ou taumafai ou te fia sau ma aumai sau pay stub, te iloa le taimi o ou faigaluega. Tasi lea mea faatino, e sau lata gross, gross, I'm telling you the truth. E sau lata gross e lata i luga o le 2,000, 3,000. Ia po o le 4,000 pe a ova le lata OT. Kipi kipi a, fai fai a e Uncle Sam. O ka alu ka ika le fale pe 1,800. The rest o fia sui i ai. Ituaiga mea la ia. Deductions eseese uma ia. Ia lea la ki koe sapi ai i le taimi e ke litaea ai. Ioe, o lau 401k, o lau life insurance, o le, lau medical insurance, o mea uma ia, e alu la i mea ia. O lau SSI, o mea uma, e sau la laka, laka foi, po o le a, o laka Medicare, o le Medicare, pe o mea uma, e sau uma la i totonu o mea ia. Ngai tamai mea, a faapea e sau e $8 i lea pay, pe $8 i pay, a sau tele la ovataimi, ua $16, tamai mea laiti ia. E add at the la i mea ia la ka siaki. A o i la, leaga ou te le iloa pe masani ai tatou i Samoa. Te ua, ae lelei le fesiligia pea o deductions ia, ina ia faigofie ona malamalama. A ua faamalamalama la le mea lea na leila, Samoa, o lau, o se scheme sili ona lelei mo lo tatou atunuu. Ioe, faafetai i le faigamalo, lea faatoa oo mai le mea lea o le a fai le Kerisimasi. Le la uma ia le foi le mea lea. Ae o le mea lea ua aumai, e le se mea na pasia e le Malo i le taimi lenei. E le se mea na pasia, na pasia, na pili na talanoaina back in 2005. 2005, saini ai foi le Ao o le Malo i lea vaitaimi, i le 2005 lava, po o Iulai, po o Aokuso, se taimi lava faapena, ou te le o mautinoa po o le a le masina, but the same year, na pasia ai le pili ma fai ma Tulafono, saini ai loa ma le Ao o le Malo ma avea ai loa le pili lea ma fai ma Tulafono. Back in 2005. 20 tausaga. 19, 20, 21, yes, se taimi faapena. Ke le o mautinoa, ae fai ane lau maths. O le fesili tele lava, o le a le mea na umi ai na taofi le mea lea? E se na le pasia loa ma fai ai loa i lena taimi. Ae tele o isi mau mea fou lea e i ai le 2020, le Tulafono lea na fai i le 2020 ma Tulafono ia e fai, e i ai pili ia na faatatope na fai. Aisea mea na fai ai ia mau pili ma nei mau mea, a o lea e tele mea taua e tatau ona fai. E pei la o le mea lea. O le tele o fesili na fai. Tasi lea fesili na fesili ai le isi tagata, le isi tinā na leila. Faafefea la pe a ka totogi, totogi la ka 300. Ae ka te le mai ia. 5 tausaga, uma lea tausaga, totogi le 300. 35 fia? 15. Ah. Lona uiga a 5 tausaga 1500 le, ah, le a foi. Le tupe pe e alu, na o le totogi, totogi lava ae ta te le mai. Ia o le mea lena ia, o le mea faale-Atua. A, a e le mai, faafetai i le Atua. But your 300, o lea i totonu le mea e tau le upu lea e faaaoga e le Tusi Paia, o le tuutele. Bring our things together. Bring our money together. O le a? Afai la e te le mai, thank God. Afai e te le mai uma le 50 tausaga e te le mai. Ae afai e te alu e vaai le fomai i au lau regular check up, e aoga la le mea lea. Ioe. Afai pe te alu i le private doctor, e aumai le, private, le pili le private doctor e $100, e te le totogia. E pe $10 te totogia po le lima, the rest o le scheme lea. Pe ai alu na le private doctor, kama foi e kaukā, i le vai. Whai la atu. A oo foi la na e sii mai i Niu Sila ua e sii mai i Niu Sila. E pei uma le scheme lea ia mea uma. Pei uma le scheme lea. A oo na faapea, a faapea sii mai oe i Initia, ae te manao e alu ai ma lau tagata e tausia oe, e te le feel comfortable ke aluga oe i Initia. A ua e manao la e i ai se tagata pe alu lou toalua, pe alu le... Before, fai mai le faamalamalamaga, fai mai ia Papalii lea na na alu foi ia i Initia, na totogi ai ia le 8,000 o lona atalii na la o e vaaia ma fai ana feau i Initia. 8,000. That was before. Taimi nei le scheme lea, o lea o loo faatalanoaina, meaning, e tele la fesoasoani lea le scheme, lona uiga e le toe totogia atoa le 8,000 lea e le tagata e tau toaluaina oe. Ioe. O before, o le mea sa i ai muamua, e totogi uma e le Malo. O le taimi nei, totogi uma e le scheme, ma o lea ua faatalanoaina le scheme lea, a i ai se tagata e te lua o, o lona uiga pe 50-50, ia po o le 75% foi talosia, o mea uma e pasia. Manatu o le talanoaga lea na fai analeila, o le consultations, o le consultation lea na fai analeila, amata atu i Upolu ua oo i Savaii, faatalanoaina le atunuu. Pe latou te taliaina le scheme lea. Ioe, but o se matuā polokalame, e ala ona ou fai atu, mea foi lea e ala ai ona outou faafofoga mai e flow lelei atu lou talanoaga o le mataupu lea, leaga o lea ou te ola i le atunuu nei. Tou te iloa. That's the other thing I am, ioe, ou te fiafia e faamatala le mea lea. Ina ua ou taunuu mai le atunuu nei, never, ever ola le mea tau le benefit. Ioe, galue lava lima ia. Tausia le toalua, tausia le fanau. Ioe. Te le i ola i se pene faatasi. Se mea, mea la le nuu malamalama le scheme lea. Ioe. Mea la le nuu malamalama le scheme lea Samoa. Aemaise a tatou la e ola i Samoa i le taimi nei. Aua la le ituaiga mafaufauga lea. E tai pei lava le mea o le life insurance. Tatou ia le masani ai le life insurance le masani ona ou faasalalau atua. E i ai ituaiga mafaufauga na faapea, sole, laga o le totogi, totogi o nei mea, a. Na aumai la le fomai analeila le faataitaiga faigofie na malamalama. A faapea o oe le totogi le auto insurance o lau taavale, uma lelei le 10 tausaga, totogi, totogi, ae le lavea le taavale. Ioe. E le lavea le taavale. A o le mea o lo o tatou taumafai i ai, e tatau lava, we never know. E tatou te le iloa. Ae tatou te oo mai loa i le mea o le ola o le tagata, lea la na fesili ai le tina lea analeila. Ae manaia lava le faamalamalamaga. O Samoa is just an island. E le se atunuu, e le o se continent tele. O le faamalamalamaga, a faapea e te iloa e te le mai within 10 years or 5 years, at least o lo o i ai lau contribution. O lea e ave lau $300, a e le mai, a o lea ua tuufaatasi, fai mai la le tala, a faapea e contribute uma tagata i le $300 lea, e tilotilo i le 36 miliona, 360 miliona i le tausaga. That's a lot of money. O le tupe la lea, lea lai na loto tele ia le Malo, ia ma le NPF, leaga o le vaega o le NPF le mea lea ou te talanoa atu ai. Tuufaatasiga o le NPF ma le ACC ma le Malo, lea la na faigofie na fund le mea lea. Tusa la pe te mai, pe te le mai i le 10 tausaga, a la e totogi lava lau $300, ia e iloa. A leai se taimi e te alu ai, a faapea te ua tupu faafuasei se mea ia te oe, lea la e aoga lau $300. O au dependents, ia pe totogi foi e le faigaluega lona tamā po o lona tinā as one of his or her dependents. Same thing. Ioe. O le taua ia o le mataupu lea Samoa. Ae alu i luga leaga e ala ona ou talanoa atu i le mataupu lea, ua faanoanoa lava le toatele o tagata na latou auai i le polokalame lea analeila. Ae ese le taua sole. Ese le taua. E manatua, na pau lava lea e vevesi ai tagata e ala ai ona faapea le aufaisaofaga, na o matou e i ai le aia i le NPF. Leai. Once lava e te totogia lau $300 lea, e equal right oe ma le taxpayer. Ese le manaia. Beautiful program. E le faapea na o le taxpayer, le NPF, pe a totogi lau $300. Equal right oe ma le taxpayer. Ma le tagata la e faigaluega. E tutusa lelei ia le tagata faigaluega ma le tagata penisione ma le tagata mai e le o faigaluega. So amata nei na e tilotilo i ai. Ioe. Vaai le tele o nei benefits. E i ai le mea e tau o le Medi, tilotilo i au notes ia ua tau. Medisave. Tasi lena deduction tatou ia i Samoa e te tilotilo ae alu atu ua tipi lau $3, tipi i lalo o le Medisave, ia o tupe na e te toe ola ai i le taimi mulimuli ane e toe, pei la o le polokalame lea ou te talanoa, o le Medisave ma le Medisure, Medi-Insure. Ioe, o au deductions na, ioe, o le 401k sa ou i ai lau, lau lea ou te nofo ai i le taimi nei, 100%. Ioe. E 100% le deduct, e deduct mai i lau totogi i lau faigaluega. E 100% le company sa ou faigaluega ai, mea na ou faigaluega ai. So a faapea na deduct mai le $100, ioe, lau totogi every week, e $100 au, $100 le company. Ioe, that's 200 le tupe i lau 401k. Ioe, pei la o le mea lena, o lea ou te faalogologo atu i Samoa, e $10 ia le Medicare, la, I mean le Medicare, e $10 ia le scheme lea, $10 lau company po o fea na te faigaluega ai. Tasi na deduction a tatou, ioe, i mea tau, ese le taua Samoa. Taua ia leaga e fou ia Samoa le ituaiga mea lea. E fou i le tatou atunuu. Ioe, e pepese ai tatou tagata ia i fafo. Leaga o le ituaiga lifestyle lea i fafo. Niu Sila, Australia, Amerika, ma so o se atunuu tetele nei. O mea e te ola ai after tuu i lou ola e te faigaluega i kamupani. Ioe. Mea na alai na o atu tagata i fafo e fai latou retire o atu i fafo tagata tetele i fafo. E se a? Taua le mea tau o le retirement. Tasi la lea mea o Amerika o le mea tau o le SSI. O lau Social Security. O tupe uma ia deduct mai lau, ioe. Every little deductions, everything count. Ioe, mo oe ke toe ola ai pe a uma lou taimi faigaluega. E oo foi i tagata ia i le Malo. Tasi la ia tagata o i latou i totonu o le military a lenei atunuu. Molimau tagata sa i totonu o le military, lea foi e toatele tagata ia e faalogologo mai. E le se faapea foi lele e tutusa totogi o tagata i totonu o le military ma tagata o lo o faigaluega regular work, regular jobs. But the difference is, a oo ina litaea la, ko kele o tatou military, litaea isi alii atoa pe na just after 30 years. O laiti e totonu o le service. Uma loa le 18 years, alu le isi. Uma le high school, alu le isi. So a faapea la, ioe, e litaea isi kaikai oo i le 40. Na omai loa la i tua o tagata nei, o tagata la ia e litaea mai full retirement mai i le military a America, e first choice tagata nei i mo galuega i le atunuu nei. O benefits la ia o tagata nei. O a latou retirements foi, oka, e le ni tamai tagata nei. Mea na toatele tou te vaai i tagata e litaea mai le Malo, aemaise lava tagata mai Amerika na o lea e retire i Samoa. Aisea? Aemaise la tatou mai i le Malo Tutoatasi, e latou e, lea ua tatou vaai i le faiga a Donald Trump lea ua i ai i le taimi nei. Toeitiiti lava three, faatoluina le value o le tupe Amerika ia Samoa. O le taua la ia o mea ia, taua ia o Samoa, e tutusa equal right uma lava la tagata ia Samoa e faigaluega, pe te fai mai o oe le Minisita, po o oe o le fomai, doctor, loia, o lau deduction, o lau tupe ave i totonu o le NPF, fai mai le faamalamalamaga lea nei la. The same with you if you pay your $300 a year. What a program. Beautiful. Ah, tāua. Tāua Samoa le tātou tilotilo totoa i ai i mea ia. Ah. Vaai, o lea faatoa toe amata le tatou polokalame, a o lea foi ua poloka mai. Ioe. Poloka mai le tatou polokalame, lea lava sau le note o lea tilotilo atu i ai i notes ia e aumai. Ah. But ou te le popole i le mea lena. Pau le mea, o oe lea e te faalogologo mai, a e maua sina mea i le mea lea ou te talanoa atu ai, spread the news. Aemaise lava tatou na e tuu mai Samoa. Ah. Aemaise na tatou na e tuu mai Samoa. Faamolemole. Spread le news lea. Vaai. $300, e mafai ona e alu valaau i lou uncle, lou aunty, valaau mai i fafo. Tatou foi ia i fafo, ia, e i ai o tatou aiga la i Samoa. E le o toe faigaluega. A la e valu, tasi la lea mea taua te fai, le la ava tupe lea, alu e totogi ai lau $300 i le polokalame fou lea, pe a pasia mai e le a foi, e le Kapeneta. O lea ua faasavali ia le komiti, o le komiti na ou vaai nei la, o tamaitai e toalua, o le konisale e toatasi, consultant e toatasi, ma le doctor, medical doctor, ma tamaitai e toalua, ioe, o tagata fai faailoga uma, ma le Taitaifono o le NPF, ia le susuga ia Papalii Panoa. O latou ia sa i ai i totonu, a ua ta faanoanoa o le le toatele. Mea foi la lea, lea na omai tagata o le tatou atunuu feosofi mai luga o upega tafailagi, ma soona tautatala le mafaufau ai, o le le o la e faalogo mea ia. O le le o e faalogologo ituaiga orientation ia na fai analeila la. Ioe. Ae lelei pe a e faalogologo mai ia te au, lea ua ou faamalamalama atu. Ioe. O le taua tele lena, ioe. Tusa pe te le o faigaluega e le o palapala ia le NPF i lou igoa, te le o faigaluega, na o le tafao lava lau mea na e fai ma e faifai upu i luga o le social media. Listen to me right now. Go pay your $300. Equal right oe ma tagata faigaluega uma o le Malo na i ai. Pe a oo ina fesiligia o le a sou sao i mea ia, a e alu e fesili, a na ua uma ona totogi lau $300. A ua alu e vaai le fomai, e pay e le scheme lea. O le a le igoa o le scheme? Medical Health Care Scheme. O lo o i lalo o le faafoega a NPF right now. So it's a brand new program. Well, e le i faapea 20 tausaga talu na pasia e le faigamalo talu ai, ae leai se latou mea na faia i ai. Leai se iota e tasi na faia, na pasia taatia. Pasia taoto i lea la faatoa atu le tatou faigamalo ia fai. Ia, nai, nai news manaia na. Ah, tatou foi nei fafo fesoasoani i o tatou aiga i Samoa, ia vaai le lafo se tupe fai ai ia vaega ia. Fai e alu totogi lana $300. So se taimi ala pe mai, i alu i le falemai, fesoasoani le scheme lea. A mai se isi o le whanau o le e under you, ave i New Zealand, pe po fea lava le mea i ai, e free. E free. Lea faamalamalama lelei ana leila. Ia, ia, lena. Mo i tatou foi le le ua alu atu le 300 fai mai e, a tou te iloa, sole, $300 sole pe o le mea fua e le isi tagata bingo alii. $300 pe o le isi tagata, ia, lena, manaia. Tatou tilotilo foi ai i le tatou $1 miliona poloketi. Mafai foi la ona tatou tilotilo i ai i itumalo. O e vaai la i ai i le mea tele o le taua o le mea. Tasi la lea polokalame. O atu itumalo, faitau e le itumalo tagata le faigaluega. Le au penisione. Mataulia foi le au penisione lea foi e latou penisione. Fai i ai, ioe, afa oe, afa ia le tatou miliona. Ioe. Leaga i le vaai, e leaga foi, e free ride i mea uma. E tatau lava ona i ai sina mea. Ioe, pe afa le poloketi, pe afa le fono faavae, ia afa le penisione. Pe afa 300, 150, at least, o i ai se faamama avega. Ae le o le faapea expect e tatou e free mea uma. Sole, ae. Fai foi se tatou fesoasoani, a foi le uiga lea na fesili ai le isi tagata nei la. A faapefea nei la a uma le 10 tausaga ou te le mai lava, a le na o le totogi, totogi. Be thankful o lau $300 na ua i totonu o le lio o le 36, 30 fia miliona a le atunuu e fai ai ana faasoasoa i vaega uma o le medical lea, health group lea, le healthcare. Vaai la le taua. Tusa la pe te le i alu vaai se fomai, ae e iloa e toatele tagata o lea ua feola i lau $300 lea. E tuu loto i ngā mafaufau na ia tatou, faigofie na sink in le mea tau o le alofa i tagata. Ioe. Ae aua le ituaiga i ai le selfishness lea ia i tatou. O le a le fesili? La na o le totogi, totogi, o ai o alu i nei tupe a na o le totogi, totogi, a lea ua fai atu. O le upu a le Tusi Paia, o mai e tuutele, tuutele a tatou mea. Ioe. O le a leaga it's in the Bible foi le mea lea. O le mea o tagata na o e tuufaatasi o latou fanua, tuufaatasi o latou, ina ia mafai ona faatau se fanua. E faapena uma lava le mataupu lea. Ioe. So Samoa le atunuu pele, aua e te fesili, o oe lea e te le mai, vaai, o isi tagata, e maimai soo lava, ae umia ola. O le isi tagata, e le mai, le mai, tasi ai galu. E sao pe sese lau tala lea e fai atu. Yes, stills 300 annually. A lea fai mai e tausaga. E totogia i le tausaga. Ioe. Aua ne i te vaai i le $300 o se tupe tele, vaai. $300 per year, a year, annually. Ioe. $100. I mean, e $300 e te totogia mo oe lea e te le o faigaluega. O oe la le te le, le isi lea mea manaia, faalogo o tatou lea faigaluega. Oe lea faigaluega, lea na manino, e le o i ai se faamoemoe o le NPF ma le Komiti ma le Faigamalo e increase ai lau tax. No, there will be no, never ever a tax increase i le scheme lea. E le mafai ona tupu. But lau total income, le a lau total, e sau ai totonu le 300 lea. E sau ai totonu o lau, o te le iloa pe faafefea ona fai le mea lea. Ou te le iloa pe faafefea na deduct mai e le scheme lea agai ioe. But o lau $300, oe le tagata faigaluega, please don't expect e faapea atu le Malo, lona uiga o le a sii foi le tax, leaga o lea ua faaopoopo le 300, leai. I'm telling you right now, because I heard it myself. I heard myself le faamalamalamaga. Ioe, aua tou te popole taxpayer. E leai se tax e toe faaopoopo i luga o le mea lea. O lau 300, faaopoopo ma le 300, e sau ai totonu o lau income lea, po o le a ituaiga faiga e fai ai, ae le toe i ai se tax e faaopoopo i le scheme lea. Vai ese, what a plan, what a program. Samoa, take advantage. Take advantage. O lea te fai atu, so o se Samoa le nei Amerika, se i vagana se Samoa, talu na i nei Amerika, e le iloa calculate lona pay ma e le i faigaluega. Na le malamalama lona ia lea. Vai ke ke faalogo mai lau latu lea latu ai. Aisea? Leva pay tax i lenei atunuu. Ioe. Leva na since tasi lena mea. Na ou faamatala faafia. Na ou taunuu mai ai i le vaiaso lenei. Vaiaso na ou taunuu ai, I worked the very next week. Ke le i faatali i ni o pepa po o le a, le a. Ioe. Fai lava le auala na ou faaaogaina. Numera faigaluega a lou uso matua na sau nei. Pe le, le se le a le mea la fai, ioe. Aisea, e faapena le mea o le tagata saili. Ioe. So faapena tatou, outou ia nonofo i fafo, ia lena. Tios leai, I don't think there's hope, I hope so, leai, e le, o le mea manino lava, ioe. Lena, O lona uiga, o le scheme lea e faaagaaga mo le soifua. Mataulia foi lea tatou te tilotilo lava o le NPF ia alone, just what? Taxpayer. Na o le, na o latou e ao lafoga. But o lea ua i lalo o le vaaiga a le NPF, the new scheme lea. O le a le igoa o le new scheme lea? Medical Health Care Scheme. Is it nice? E a lau faafofoga? Ia, alu nei e fai. Ioe. Alu nei e fai ma toe faalogologo lelei i ai, ina ia mafai ona e i ai nai vaega ia, ioe, e i ai le isi fesili na fesili analeila. Faafefea tagata e te lavea, faafefea pe a togi lau 300? Manatua foi le au taxpayer. A o te ua e maliu, o le meaalofa le NPF ma le po o le Malo le tagata faigaluega, e 5,000. 5,000. E once lava la e te alu ai foi i e totogi le mea lea e te fai atu ai, ae totogia foi la le 300 lea, o le mea foi lena, ioe, tatou te oo uma i ai. A faapea e te maliu ane, o lea e te i ai totonu faatasi ma le au failafoga, ma le au faisaofaga. Same process. Tutusa uma. You pay the government or the NPF or whatever, or the scheme will pay you 5,000. A foi le fai atu e equal rights uma ai lava ma le au failafoga, ma le au pay tax. Ea, what a beautiful program. Ah. Ia foi si ou faleaoga na ou aoga nei la. Ae na ou faanoanoa lava. Sole ese le le toatele o ni tagata na o e faalogologo. Te vaai la outou Samoa, le mau tele o faitioga lea la faitio i le vaega lea a le Malo. I'm telling you the truth. Tele ia o le aufai, o le aufaitio lea la faitio i le mea lea. Tele ia o le aufaitio. Ioe, faapea foi o a foi nisi tax nga la a lea ua faamalamalama atu. E le o expectinga e le scheme e toe sii se lafoga pe sii se tax. Leai. Leai. Ae fia talitonu lau fesili lea, e toe alu lea e toe fesili sao i ai ioe, i le NPF ma i latou o lo o faagaoioiina ia mea ia. Yes, Lupe Mata. A faapea lava e mafai ona, if you want to make payments, tusa pe e leai ni, e leai ni interest. A e make, te le uloa pe leaga e le i fesili se isi pe fai payments ia le, but I think e mafai ona e faia lau payment o lau $300. Ioe. Ia, pe uma e fai, fai, ae leai se interest. E 300 300 tālā, e, o le toatele o i tatou, se fai le mea lena. Aua e te mafaufau faapea i lou le mai. E te te'i ai lou mai. Ioe, ae oso atuga, e te alu atu o la e tumu mai ia le public health. Ia ua e mimita e mafai ona e alu e vaai le a foi, le private doctor. Any private doctor i Samoa. Any. Ioe, te le faapea na o Motootua ma mea o, ma mea o a foi public health, mea foi pe tai $5 po o le vaai fua. Te alu atu loa o tumu, e oso loa a tago atu, e leai lau $10, e oso loa i le private doctor. Ioe, o le scheme lea, e na te a, e gake, e gake, ioe, galueaiina pili a fomai. Fomai foi private. Vaai ese le taua. Po o le a le fomai fia taugata lona tau, e fai uma lava i le scheme lea. Ae tuu atu na o le $10 ia te oe. E po o le less than $10 foi. O le $20 lea ou te fai atua o lau lava numera faataitai. But o le mea lea ou te faamatala atua Samoa, tatau ona tatou tilotilo lelei i ai mo le soifua, your health. E i ai si fasitala na na aumai i le polokalame lea analeila. No one is left behind. Meaning, lea tatou te tilotilo, na o le au vaega lea tau o le a, o le aufai saofaga. Pei o le au vaega ia pei e i ai lo latou agaga foi lele faalogo atu loa ua faaletonu, pei o le mea lea, taufailaga i luga o matou tupe, o matou tupe, o matou le aufai saofaga. Well, which is true. E faafefea isi tagata e le o faia ni saofaga? Polokalame lea, e tofu tutusa uma ai tatou ma le aufai saofaga. Ea, O lau fesili la lea ou te fesili ai, tau sue so'u avanoa. Faafefea matou nei fafo? E mafai ona matou faia foi le mea lea. Ah, ioe. But e mulimuli ane lena mea. Ae mo i tatou la i Samoa, fai le mea lea. Fai le mea lea mo tatou. Ioe. Lea fai mai le tala, mataulia foi o le NPF i lona faasamoaina o lou lumanai manuia. O lou lumanai manuia, faaopoopo i ai le healthcare lea, ia ma le vaega a le Accident Compensation Corporation, ia po o le ACC, ma le Malo, tusa e tolu lava vaega tetele na e la latou fund ina le mea lea. Ioe. Ae le faapea la e fund mai i vaega ia, o lou sao i le fund lea, o lou sao o lau $300. O le auvaega ia e faigaluega, e le toe i ai se extra, se isi tax e faaopoopo i lau tax na i le taimi nei, ae o lau 300 e sau i totonu o au deductions ia. Ae le toe i ai se tax e, ioe, te le iloa e fai le tou deal ma le scheme, po o le a le ituaiga tupe, po o le a le ituaiga tupe e te manao e ave i totonu o le scheme within a year, ina ia uma ai le tausaga ua atoa lau $300. O le mea lena e te talanoa oe i ai i le scheme, pe le agreement e fai e outou, pe fia le tupe e te manao e aveese mai i lau payday, e aveese mai ina ia oo i le faaiuga o le tausaga, ua maua lau $300. A o tatou e le o faigaluega, straight lava si mea tatou o i ai, totogi lau $300. Manaia foi na uma le $300 ia, mani pesepese ai lava laia lea. Ioe. Toa toe totogi foi le isi $300 ia Ianuari o le isi tausaga. Ka se manaia. Ah. No one is left behind. Ia iloa lelei le mea lena. Le isi faapalagi na manaia nei la. Your health is your wealth. Your health is your wealth. Na sau loa le fesili nei la. How is your wealth? Ae sau le tali. O lou soifua maloloina, o lou tamaoaiga lena. Manaia lena tala. Ia, ne i te i ua umi i le mataupu lea, ioe, ae ese le taua. Ah. Ne i te i ua umi i le mataupu lea, a o outou lea tou te le i o analei la, ioe, tou te le i o, oka se fale. Tau leai nisi na i ai. E i ai lava nai fesili foi e faafiapoto le faiga. Ioe, e tasi lava lau vaai i le tagata la e fesili. E te vaai i lona laei, lanumoana atoa. E i ai lava la fesili faapena, ae na manaia lava le talitali maiga e le Komiti. But e expect e tatou, e i ai foi la isi tagata lea o le a feosofi nei i luga o le mataupu e aumai le le fiafia, ia faapea. Aua e i ai mea na ou faalogo faapea, ia, e fia foi ni tax na o le a outou faaaogaina i le mea lea. A lea ua ou faamalamalama atu, e leai se tax. E le toe increase ai se tax right now, according to the committee. Leai, e le o i ai se mafaufauga o le faigamalo i le taimi nei e toe increase ai lau tax mo le au taxpayer. Leai, flat rate le mea. Tatou ia e le faigaluega, tatou le au penisione, flat rate. E leai se interest pe a e alu e, a foi, e fai payments, po o le a lava ituaiga faiga e fai ai. Ou te le o fai atu a mea ua fai mai le, e le i aumaia e le Komiti, but alu oe e fesili i le Komiti, but o lau tau faalogologo i le aotelega, e mafai ona fai payments. E mafai ona fai payments lau 300 without a interest. Ea, e le ni avanoa taua na avanoa. Ma le tele o lenei information ua avatua. Samoa, a o e faafogafoga mai faapea o na e te faafogafoga mai Samoa, faalogologo lelei mai. Sa tatau ona e alu i le seminar lea analeila, sa tatau ona e alu i le mea lea na fai analeila. Ia ou te le iloa po o le a le mea na ala ai ona e le alu. Ioe. Ia, lena. Se i ou tilotilo pe i ai se isi mea. Ia, lena. Operate o le scheme, toe faafofoga mai le igoa o le scheme, o le igoa o le scheme fou lea, le polokalame lea a le Malo, o le Medical Healthcare Scheme. Medical Healthcare Scheme. E laugatasia ai tagata faigaluega, tagata litaea ma tagata le faigaluega. A faapea leai sau income o i ai, sue se isi e maua ai sau 300, aisi mai i fafo i ou aiga. Pe te alu vaai se isi tagata faigaluega, e equal right ai oe le faigaluega, ma le tagata faigaluega, ma le tagata penisione. Dependents, e i ai uma i totonu o le mea lea. A faapea oe e 200 le sao o le dependent. A faapea oe e toalima lau fanau, ioe, e 200, pe uma e 200 e cover uma ai dependents e toalima. I'm not sure, but try to make sure. Lena o lou avatua faalautele ia te oe, ae o le taua lena. Faigofie o le system lena a le atunuu lenei i lau tilotilo atu i ai ma lau faalogologo. Ioe, e pei o le mea foi lena e ala ai ona e faalogo mai, e flow lelei atu lou faamatalaina, e tasi lava lau faalogo, that's the system here in America. New Zealand, Australia, it's the same system. Ioe. Lea e run ai atunuu tetele, ia, mo mea tau insurance, life insurance. E taua tele ia le taua o le fai o le life insurance a le tagata ma i tatou uma. Tā le tatou pese, ia, vaai ia na ou sau foi la ia lea, tatou o i tatou polokalame masani ma mataupu ogaoga, ia e agai i ai le tatou polokalame usi mai lau faafofoga. Taliana maua tamai tua o taimi e tau laka tu laka e te male male tu fanongo i ke poto e ke nanganaga i ki mai tama e te singa mo loto aoga poto okay mo fiu au te liani taio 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 tuli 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 taio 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 okay mo fiu au te liani. E hine hai e mama mia pe tumu ngā o e sau ta e sau la e tawai ki lama pe sambi ta e tawai ki lama se e tande me tau Amerika ma siaman Somalia ai tau tonga ma Pilisikia i Koloria Taio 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 Tuli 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 taio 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 Okay, wo fiu o te. I see a bad moon rising. I see troubles on the way. I see earthquakes and lightning. I see bad times today. Don't go out tonight, but if I'll take your man, there's a bad moon on the rise. Don't go out tonight, but if I'll take your man, there's a bad moon on the rise. Hope you caught your things together. Hope you are quite prepared to die. Looks like we're in for nasty weather. One eye is taken for an eye. Don't go out tonight, but if I'll take your man, there's a bad mood on the rise. Don't go out tonight, but if I'll take your man, there's a bad mood on the rise. Ia ua tu'u faasolo ua tusia e le alii poto o Lopati Stevenson. Te mea taua o loo i Samoa o Vailima sana faatoaina. O logo too e tu i le tuasivi ma le taelega i le loto Samasoni. Ae o le sili o nā mea uma o le Samoa e loto alofa. Ua sili Samoa, ioe ua sili Samoa. Ua lauiloa uma i le lalolagi o le Samoa afia tausaga faatoa tulo i luga feusufai. Oso atu i tuafale tamai o le aufai manai popo e faalifuai. Le vaisalo ua sauni mai ma le sami lolo e tali aloai. Ae amae o si ana tausiga pata i le alila fo le falaga'i. Ua sili Samoa, ioe ua sili Samoa. Ia, lena a manaia upu o le pese lenei aso. Fai ma fai ae sau luelue. Kau ia, o lena Samoa le atunuu e na ua fai mai e nisi ia latou calculations na e se u kago se i fai atu lau 50 tu tasi lua ni Na? Le fai mai nisi na 25 per month, 25 tālā. O ka le kaugofie o nei o le plan, o le faamalosi a tatou atunuu, ia faaaoga le ia si vaega lena. Faaaoga le plan lea mo tatou Samoa, ia tuuitiitia, ia faalavelave foi, vaai muamua le health o le tagata. Vaai taumafai e less nisi mea unnecessary stuff. Pei o le bingo. Faamisi le bingo i le isi aso, ia ae fai ia le, ioe, totogi ia le payment o le masina, pe a mafai ona allow le pay, fai payments. Mo i tatou ia, ioe, ae aua le muamua fai mea le, o lea ou te vaai atu ua galo, lea ou te tau le iloa atu luga i o. Fia, fia na fai mai calculations a le isi tagata ia. Ia, lena 300 divided by 12, ia, $5.70. Sao na tolu manave. Na manaia. 5.70 i le a? Vaiaso. E se i faautala i ai. $25 i le vaiaso i le masina. O le matua taugofie aso le. Lona uiga a ou tago e tuu le tupe lena le tala Amerika, sole pe tala a. E pe tala i le vaiaso e te totogi le polokalame lea. Faamolemole lou atunuu pele. Take advantage. Take advantage i le polokalame lea. Pe a oo ina pasia, lou faatalanoaina. Lou faatalanoaina e Samoa, lou, e o le vaiaso le i Savaii. Me vai tatou tilotilo la Samoa i mea le fair enough o mea. Mea o le a? Fai le consultation, faatalanoa le atunuu. Vai ese le manaia. Ae faatalanoa atu foi sole a tau leai nisi agalelei la sole. Oka se fale a tau leai nisi. Na omai foi laia lea, oka ni complain. Oka, le mea lea ua ou faapea ia, se ou tago e faaauau atu le vaega a le komiti lea na fai mai. No one is left behind. No one. I le polokalame lea. A tatou o i isi polokalame lea e fai e NPF, na o le aufaisaofaga. Ia, lena ua lava lau alu ese mai i te toe talanoa atu ai i le vaiaso lea. Lea la ua tataina atu le si tamai, ou te le tuu atua i luga le video, ae faafofoga mai na le audio. O le polokalame foi lele ua taua o le siapo lautele. Na faalogologo lea i lau polokalame lea ua avatu, le toeitiiti atoa le itula o ou talanoa atu i le mea taua. Le mea e benefit ai oe lea e te faalogologo mai. E alu atu ai lava ma ni feau taua leaga ou te le ote, ou te le ote atu ia outou. Ae ou te, ioe, ou te talanoa atu ina ia malamalama ia tatou mataupu. Lea la ua taina atu, faafofoga la i le polokalame lea, na e talitonu ai le mea, e ese le mea e tau o le taufaaleaga, ese le mea o le taumafai e faamalamalama. Malamalama. Lau galuega lea na uma atu nei, le itula atoa lea na uma atu nei, that's faamalamalama. Ma le tele o le talanoa ou te talanoa atu ia te oe. Faalogologo lelei mai i le siapo lautele, that was 2 days ago. Faalogologo lelei i ai, faafofoga lelei Samoa i le mea lea e vevesi ai nei Samoa. E afua mai ia te ai, tagata nei. Tusi le faafofoga. E faatalofa atu i le maimoa ma le faafofoga a lo tatou atunuu i le faaopoopoga lenei o le tatou polokalame o le Siapo Lautele, maua ai le avanoa e talanoa mai ai le Taitai o le Itu Agai, le Susuga Tuilaepa Aiono Dr. Sailele Malielegaoi. Faatalofa atu i lau Afioga i le Taitai o le HRPP, soifua manuia. Ia, e faatalofa atu foi i lau Afioga o feagai ma lenei foi polokalame o le faalauiloa i faatala i tulaga o faatalanoaga ma au nei i se mataupu o lo o moomia ai se tali atu a le Itu Agai. Ae faamalo tele Soalo mo le faaauauina pea o le ta polokalame. Te iloa foi e taua le ta polokalame i le faasoa a lau Afioga ua tele tausaga o e pale mai i le tofiga o le taitaiga o le Malo, faamalamalama ai nisi o mataupu o la e nunumi ai le atunuu, aemaise nisi o mataupu foi lea e pei e taitaisese ese ai le silafia o le atunuu mai faiga ia ma faasalalauga foi lele e tauleagaina ai lau Afioga aemaise foi o le faigamalo a le HRPP sa i ai. O le taua lena o le ta faatalanoaga lea e faagasolo nei. E oo mai i le taimi lenei, o lea e matamata tetele na tuuaiga. A o lea ua matua manino e sese uma na tuuaiga. E pei la o le faatauga e lau faigamalo o tatou eleele i Saina, eleele faaleaganuu. E leai lava ma se eleele o faataua. Tuuaia po o fea o matou faaaoga i ai tupe foi lea o carbon credit. Ia, e leai lava ni tupe faapena na aumai. O le mea sili ona ou fiafia i ai, o lea ua tali sao mai lava le Minisita lea e i ai nei, Toeolesulusulu. E leai lava ma ni na mea. A o lea e laga mai e le alii lea o oe foi o Minisita o Faatoaga ia Laauli. O le tulaga la lena, e te pepelo, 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 uma au pepelo. O le tulaga la lena, le a la le mea lea ua tupu nei ia Laauli? Ua Se i koma laitiiti ai i le tatou faafofoga lelei. E amata o le introduction e aumai o le mea faamalamalama. Lea se i ou talanoa atu pea leaga o lau galuega faamalamalama lea. Lea tusa lea tali le tatou polokalame i polokalame ia. Faafofoga foi na aumai lava o le fesili, o le a le mea alai ni fesili? Lea la e saili e le toalua lea. A o la e fesili, na fai e le FAST ni faamatalaga faapea na faatau e outou ia lau eleele ia Saina. Tou te o la e aumai lua faamaoniga. O e aumai lua faamaoniga na fai e Fiame ma le FAST i faaupuga na lua faataua. But this is the thing. Le lau faamatala atu. E le o le faapea o lau polokalame, Tuilaepa ma le HRPP, na ala na gugulu lou tagata ma isi tagata uma, o le Tulafono na outou faia. O le a le Tulafono? O le LTRA 2008. Ua la. Tilotilo la i Samoa i le afuaga o le aafiaga o le Tulafono lea ma fanua o le atunuu. E le o fai atu le vaega fou, a mea ua outou faataua fanua i Asina. The Tulafono here, Tulafono na outou faia, e aafia ai fanua o Samoa. Lea ua ou faamalamalama faafia. Lea na tui atu ai loa e tagata ia le faigamalo fou, aveese le Tulafono lea. Remove, totally remove. Aisea? E aafia ai fanua, leaga ua resitala ai fanua tau Samoa. Register, registration. You have no idea, you have no reason, e ala ai kou resitala fanua o le atunuu. Leaga o le government, o le mea e fai atu. Tou te le i o atu ma ni fanua i Samoa. Simple as that. E le i o atu se government. No. Government le na o atu ma lana Tulafono ma mea tau faatemokarasi. Democracy. Tou te le i o atu ma ni laueleele i Samoa. O tau mau o Samoa le mea lea. Ae na tou o atu fau le Tulafono lea, LTRA 08, ina ia lesitala ai mea patino a le atunuu. Kou te o atu ua uma ona i ai. E alu atu le mea tau le system tau faigamalo, ua leva ona i ai fanua o mea. O atu loa taumafai e faufau ni mea ina ia fafau atu ai ma Tulafono ina ia aafia fanua ma meatotino tagata. Understandable. E le o fai atu la Samoa alii Tuilaepa ma oulua lea e fai le lua polokalame lea. A mea ai, tatou te le iloa. A o le Tulafono ua outou fafatu, lena, ua outou lesitala meatotino a le atunuu. E saini ai ia ai, po o ai lava e saini, e le tatau ona faia lea Tulafono. O atu loa ma le faatuatua i le Atua Samoa. A o le challenge tele lava lena ia Fiame ma latou, ma le tatou faigamalo, toe silasila i le LTRA 08. Aisea? Ina ua tulai mai lea la na fai mai le Minisita lea, lea e vivii mai e le aualii ia, toe sulusulu. Ia lea la o le a fai atu le point of view a tagata Samoa. O le point of view a tagata o Samoa, lea la ua fai mai toe sulusulu, aua le toe lotea le LTRA 08, lea ua aveese fanua tau Samoa under that umbrella. Le a le umbrella? LTRA 08. The question is, aisea na tuu ai lalo in the first place? Lea foi la ou toe talanoa i le mea lea. Aisea na tuu ai lalo e Tuilaepa ma latou fanua tau Samoa i lalo o le Tulafono lea? Why? A fesili foi la, le a la le mea ua ala ai ona o atu le Malo fou aveese ma lalo o le umbrella lea? I se mafuaaga. Samoa, e faapea aualii ia e valea le atunuu. Ioe. O le aisiga a le siufofoga o le taeao fou, remove, totally remove LTRA. Aveese. Aua le aveesea na o fanua tau Samoa. Aisea? Leaga e tupu i luga le ola. E omai isi augatupulaga, latou te le malamalama i le mea lea. Omai loa le isi augatupulaga fai mai, la mea fanua tau Samoa ai, la mea ua le tuu ai i lalo. Toe omai loa toe aumai i lalo. Aumai i lalo o le umbrella lea, o le aafiaga lena. E le tupu le 50 pe 5, 5, 10, 15, 20 years up, na tou iloa ai laia lea, le afaina o fanua o Samoa i le Tulafono lea. E le se mea overnight. Leaga foi lea e fai ma le mautinoa, tatou te feoti, pretty soon tatou feoti. Ioe. Pretty soon tatou feoti na omai lea o isi tagata safa i mea ia. Lena. Pau lava ia o mea e te tilotilo i ai Samoa, i le Malo o lo o i ai i le taimi nei, ma i latou na fafatuina le Tulafono lea. Le a le mea ua outou omai lesitala fanua tau Samoa? Under le loa lea, le Tulafono lea. Le a le mea ua outou omai fai e lesitala mea patino i le atunuu? Le ni mea a outou, le ni mea na o atu ma le Malo. O fanua mea patino i tagatanuu o Samoa. Tou te iloa e tasi lea tala na ou talanoa i nisi o tagata matutua o Tutuila ma Manua. E ese le atamai o le faatatau sole. Mea na lea na augatata ai isi tagata Tutuila e saini le sitiseni lea. Aisea? Fai mai le malamalamaaga o tagata Tutuila. A maua uma e Amerika o matou sitiseni, e pule Amerika i o matou eleele. E vaai la i ai, e a? E sao. E manaia. Mea lea ta foi na tilotilo mai tatou ia i Niu Sila i le taumafai e avatu le Malo e mulimuli mea ia. Le se taimi i le polokalame lea, na iloa ai laia lea, e malamalama lelei Tuilaepa. Lea tau atu i se taimi o muamua faalogologo lelei i le polokalame lea, i le va o Malo feagai ma mea tau sitiseni. Nofo le Malo ma tuuaia ai vaai, vaai na sainia le mea. Lea la faasolo atu ai le tatou faalogologo. Ioe. Lea la faasolo atu i ai le tatou faalogologo Samoa i le mea lea. A ia, pau le mea lea ou te faamalamalama, o lea lava e omai fai mai o fea fanua, o fea fanua ua faatau i Saina. Tulafono lea na outou faia. Tulafono e faaagaga i fanua. Ioe, e sa ona outou resitala fanua o le atunuu. O le a le uiga o le Tulafono lea? Resitala. LTRA 2008. Na vevesi loa le atunuu, mea lea na vevesi ai le atunuu Tuilaepa ma lau tama lea ke interview. E le i vevesi faapea o le a ma le a. Na vevesi le atunuu. O le Tulafono lea. Leai se mea la tou resitala ai fanua o le atunuu. Na omai loa lea o le Malo lea fai, lea ua tulai mai nei. Tasi lea mea e tilotilo i ai, o fanua o le atunuu. Ae omai la le Fiame lea, atonu o lea e faalogologo mai, omai fai mai, aua le toe talanoaina, Samoa faamolemole, aua le toe talanoaina LTRA 08, leaga o le tala lena a le Minisita lea, Toeolesulusulu. O lea ua aveese fanua tau Samoa. Listen to me, listen. O lea ua aveese fanua, ae aua le toe talanoaina le... Aisea? E mumusu le talanoaina. O le fesili, le a mea na nofo ai Tuilaepa ma tuu i lalo o le LTRA 08, i lalo o le faamalu lea, fanua tau Samoa, in the very first place? Aisea? Ia ua ala. There must, nei aveese le upu must. There was a reason. E i le reason na ala ai na tuu i totonu i lalo o mea ia. Aisea, o tagata na latou tusia le Tulafono lea. Heoi, faletupe, atinae o Asia. Na fesoasoani tele draft le Tulafono lea. Ia ua ala. So le se faapea alii o vale mea ia e a. A o le tatou faigamalo o lo o tulai mai, o le challenge tele lea e fai atu, remove, totally remove the whole LTRA 08. Aveese. Aua le aveesea na o fanua tau Samoa, leaga o lea la ua avatu ai le lui. Aisea? Aisea fast, aisea le Malo ua aveesea na o fanua ae tuu pea le mea lea. O le matua ugani, remove, aveese atoa. Leaga e le faapea e nonofo outou e faavavau. Le pe kau ke feoki ia ioe taeao. Ae ese, the new generation will come. O mai foi lo le isi 30 tausaga o lumanai, leva na pala tatou ivi. Leva na paki ilo ia tatou. Ioe. E sau le isi generation kilokilo le mea lea. Le a le LTRA 08 lea? Le a mea o le, o a mea fanua tau Samoa ia i fafo? O a tupe ia tau te aumai i fafo? Faafefea ona totogi tupe ia aumai i fafo? Aumai le LTRA. Ia, ae vaai. E mafai ona ou tilotilo i le Malo o lo o tulai mai. Leaga e pei o le concern lea na i ai Samoa, o aitalafu. Leaga o le mea lea na ala ai ona fesoasoani le faletupe e draft le Tulafono lea. E le ni tupe ia na avatu i Samoa, faitau piliona, faitau miliona. Ioe. E le mafai ona totogi e Samoa apa mai fanua ia. Ua malamalama la le tatou atunuu. Ioe. Ae ou te talitonu, o i la lea ua mafai ona faigofie ai e le Malo o lo o tulai mai i le taimi nei, le aveese na o fanua tau Samoa, ona o lea ua latou totogia le tele o le aitalafu. E sao pe sese? Vai ese le manaia o mataupu ia. O lea la ou te taumafai e faamalamalama lau pito. Ae le se faamalamalama. Vai fai mai fai mai le faamalamalama. Faamalamalama, faamalamalama. E le i atoa se minute talu ona fai mai le la feau, ae oso i attack Laauli. Kou tilotilo la i le eseesega o polokalame. Silasila Samoa i le eseesega o polokalame. E le i atoa se minute talu ona tau aumai le upu faamalamalama pepelo. Ioe. Ae vai loa ua attack le isi tagata. Ia, tatou faalogologo, tatou faalogologo. Ua le iloa, ua le iloa po o le a nisi pepelo. Lea na ou faalogo nei lava e le i leva o saunoa i Niu Sila, pei e foliga mai e tali ai i se saunoaga foi i se tasi o toeaiina o le atunuu, i le le afio atu o le afioga i le tamaitai Palemia i le latou sauniga lotu na fai e faafetaia ai ia le tulaga ua toe maua ai sitiseni o nisi o lo o soifua pea. O le matou tala Samoa, se taimi se aso, lea ua le o aumai le Malo o Samoa. Mo lo outou silafia, lea sa ma savali ai ma le Taitaifono o le Fono Faufautua ia Samoa lea i le Palemia ma le Kapeneta. Sa ou avea i ai le finagalo o Samoa aoao ma le latou lotu faafetaia le sitiseni. Peitai, o upu tuusao, e le i talia e le Tamaitai Palemia, e le o talia e le Tamaitai Palemia le sitiseni lea ua maua e Samoa. Ia o le finagalo lava o le Palemia ia, a ua finagalo faatasi ai foi ma le Malo. Could a Cybertruck like the one that you see right behind me pay you $30,000 a year? Ia lea na tautino ai e le Afioga ia Fepuleai, na oo i ai ae tautino ane lava e le Afioga i le Palemia o le mataupu lena e leai sana ia ia i ai. Mataupu a Niu Sila, e le o i ai se agaga foi lea e lagolago le atagiga matua le lagolagoa le mataupu lea. A ua uma foi ona ou iloa ou te maua mai i tulaga o faatalanoaga sa fai tua, e faaali ai lona taofi na e a foi e le manao e o ese atu tagata e le nisi e nonofo i inei faia galuega mo le Malo Tutoatasi na tatou tigaina ai tuaa. O le tulaga lena, e leai lava se mea o. Ia. E ala ona ou fai atu i tau faaleaga le toeaina, le a le, le a le igoa le nonofo ma tau ai Laauli? Le a le igoa le nonofo ma valaau ai Laauli? O le tagata a? Le iloa po o le a le mea a lea tagata o Laauli o galo i le toeaina lea ma le vaega lea. Ia, lea la lau tali i le tau faaleaga. Vai ese lava le mea e tau o le tau faaleaga, ese lau tali i le tau faaleaga. Lea ua nofo le toeaina lea ma toe aumai le, toe tā mai ma le, lea ua nofo lava Laauli ma toe faamatala lo latou vaivai. O le toeaina lea o Fepuleai, o le tei o Tuilaepa. Ioe, tama lelei o Tuilaepa. Lea ua tatou iloa uma lava. Vaai, fai mai na alu ia, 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 ia Fiame. Lea ua faamatala e Fiame, e le na te sapaia tagata ma le siseni i le mataupu. Lagolago. Lagolago i le a? Lagolago i tapuaia faiva. Ioe. A lea ua aumai faamanuiaga. O ma faamanuiaga. E leai la se mea e tau o se le talia ma se le tetee. E le i faapea foi na tatou faalogo atu faapea i fea mea, le ou te le talia lena mataupu. Lea na fai atu, oe o, matou te lagolago atu, tatalo atu. Ioe. A o lea lava e fai uiga taufaaleaga. Ua a nei la? A lea ua ou talanoa atu, e le lagona e laua le mea e taulaga i le o lea ou te talanoa atu au o le tagata saili mai fafo. Saili mai fafo. Ea, sole o si mea tatou o si au mea totino. O si au o le individual game. Ou te le i faapea na fai mai le Malo po ou te fai atu i le Malo lea la ua alu i Amerika ae ou te moomia lau fesoasoani i Samoa. That's foolish. Ioe. Mo mea o tamaiti fekagisi, kagi vavale. Vai le tamaloa le fepuleai ma lana tala lea na fai. Mea na iloa mo le tagata e vaivai le soifua ma le ola aoaoina. Na alu e a? Le a le mea na ala ai ona o e o e valaau tagata o le atunuu ma o e valaau lea. O viiga. Leaga o lea ua tatou iloa o viiga la mea na ala ai ona taumafai ia maua se lanu. A mea o matou nei na taumafai e o e fai le siksegi ma le a. E te le o atu, tou te o atu ua uma ona fai e le isi tagata. E faafetai tou o atu taumafai e continue. Ae aua tou te o atu faapea ua uma. Ou te iloa mea ia e fai e tagata nei. Sole, leai lava ma se eseesega ma mea so o se faalapotopotoga, even aulotu. E o atu ua uma ona taatitia pepa ma mea uma ua uma ona tapena e isi tagata. Ae o atu taumafai e tasui. Ioe. Aisea? Se mea faapea ai uiga o tagata? Ah. Mea tonu lava lea le toeaina lea. Le a le mea e o pogisa i mea. Le mea ni o e fai le siksegi. E koe a. O le a le mea fia mea la koe fai ngā, ngā ua, ua uma fai. E ala atu le ai le lotu. Ah, ngā ua kali le, ua uma fai, le faitauga faatolu. Na ua talia. O le a la le isi mea nga koe manga o lou fai atu Palemia. Faafetai. Faafetai. O ane. Sagai ane ai o le tai. O outou māmā nā, o outou manuia nā. A la e nofonofo tagata na sainia pepa i le amataga, o le a? O le lalotoga ma faamai le sa. Those are the original people na latou amata mea ia. Le a le mea le, why don't you give them a respect? Just give them a respect. Acknowledge. O si a matou lava galuega. Ia lea. Ia lea la ua oo le toalua lea. O mai fai mai pepelo mai mai fai le la galuega faamalamalama. Ae mai faaleaga. Ia oulua malamalama oulua ia faalogo lelei mai a pu oulua taliga. Faalogo lelei mai. Laauli, he's more a what? Spokesperson mo le Vaega Faaupufai ma le Malo. He's a spokesperson, even for the Prime Minister. He's a spokesperson mo le itu, mo le Vaega Faaupufai. O le Sui Taitai, o le Taitaifono. O lua malamalama la. O lua malamalama. So, ia ke lua kau faaleaga. So, ia ke lua o mai fai mai o lua galuega faamalamalama. Lea la ke lua mai fai mai faatau e Saina fanua faatau. O la sue mai e lua records. Pe na i ai ni mea a le Vaega Faaupufai a le FAST, mai ai ia Fiame ma faipule uma, na fai ai e le FAST ni faaupuga, ua alu Tuilaepa faatau fanua ia Saina. O e sue mai ne lua faamaumauga. E sao ai oulua. Pe a faapea o lea te lua taumafai faamalamalama. A o le vaega la lau faamalamalamaga ia oulua, o e tilotilo i le LA, i le, L, i le LTRA 08. O e tilotilo i le mea lena. Po o ai na fesoasoani e draft le Tulafono lena. Ua. Na. Mea na i oulua loa. I oulua malamalama i le mea lena. Ae soia tou te toe faia ni polokalame tau faavalea i tagata. Te lua faavalea tagata, te lua mai faamalamalama. Le te lua tau mai sue se lua lanu. E ave lau tamaga le koe taumafai e koe maua sona avanoa i le palota o le atunuu. Soia. Soia ke lua valea umi. Faafofoga lelei i le mea lea. Lea la ua vaai te faalogo i atu le po o kau mafaufau ni agatala e fai. Ae te vaai la i le isi tala e fai mai. Oso a, ioe, tau e mavaai, e malamalama i le isi pito e afua ai ona le, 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 le fai atu ia, ia i Fiame, o e fai. O e fai. Le malamalama lelei a toeaina lea i le mafuaaga o le tali a Fiame. La aisea, sa i ai foi ia i le amataga. Na o atu ai tagata i le amataga, ae musu e alu e fai. Na musu e alu e fai. Aisea, e malamalama lelei Tuilaepa i le va o Malo. Malamalama lelei. Mea na la e fai, faafofoga, usi le faafofoga. O aafia ai le tatou tutoatasi. A o mea ia e fai e Malo uma, o le aiatatau a le tagata e tatau ona ave i ai le faaaloalogia. Ia, Le aiatatau lea e manao ai e alu i Niu Sila pe alu i Ausetalia, faaaoga ai le fanau. Faigofie la le aiatatau lea ina ua maua e tatou le citizen, lea sa le talia foi i le taimi o Moulton, ia ma alu le toeaina o vaai, ioe i ai. Ia, silasila faafofoga. E ui, na matua faatonu lelei e le faafaletui a matou o faipule, aua ne i aafia le mea lea, ia tuu pea le tulaga o tagata ia e fia o i Niu Sila, o, Ia, fai o latou faafofoga. citizen. Samoa. O se mea na e tatau ona alai foi i ai le Malo. Ia, A ua o outou le mea faafofoga lea la Samoa. Ua ala. Le ala outou faafofoga. A lea ua tautino. Ua outou faafofoga la i ai. Lea ua manino lelei auofala. Manino lelei. Ioe. O lou alu a oe i fafo e pesu, lou alu e te nofo i fafo, o si au mea patino, e le se mea a le Malo. A lea ua tautino. Lea foi ua na iloa le taimi o Muldoon, e le i ai ia ma sana mea e fai i le taimi o Muldoon, e uiga i le mea lea. Nothing, because he understand about it. Malamalama lelei ia i le uiga i le mea lea. Ah, lea sau faafofoga mai ai. Manino a. Manino lelei. Ah. Ae alu tuuaia si toeaina o vaai, alu saini le mea. Ah. Fai le fono le latou faafaletui, aua. Aua ne i toe faalavelave fua se tuu ai pea. Aua tou faafofoga la i ai. Leai ma se mea e tasi o lo, ioe, lea ua toe nofo lava mai ia ma tautino. Na musu tamaloa e pai i le mea lea. Aisea? Leaga o mea faava o Malo. E nonofo e tausi le va lelei o Malo. Na ou avatua i lau, i lau page le isi aso, tago tuu atu ai le faataitaiga. Afai nei e o atu le Malo Toelau, mataulia la ua i ai le latou ofisa i totonu o Samoa. Afai nei e o atu le Malo Toga, toe claim latou rights i totonu, toe avatu e tatau ona fai ni sitiseni o le Malo Toga i totonu o Samoa pe a fua i tausaga tele na kolone ai le tatou atunuu. E o atu e taumafai ia, leaga e once a sitiseni le tagata i lou atunuu, equal rights. Tutusa uma atu oe ma le tagata lea o le a fai atu. Ioe. O le a la le vaai a tatou i mea ia? O fea o toe i ai le tatou privacy a Samoa lava ia? Le ua o atu tagata ea, e finau le sitiseni o latou i totonu o Samoa. Ina ia, le isi tilotilo tatou te vaai ai, o le a? Invade le privacy o tatou tagata. O au meatotino, e sitiseni i le Toelau, sitiseni i le Toga, same thing. Tusa uma. Faatau le fanua, faatau le fai le matai, faatau mea uma, fai mea uma. O le a la lou, how do you feel i lagona o le Malo Niu Sila? Le mea na tau i ai le mafaufau o tatou. Ioe. Mea na e iloa i le, e malamalama i Tuilaepa. He knew it. He knows. Ae vai ua nofo ma politicize le oso i le mea lea. Le ua alu alu ave lana, na alu sii mai ala tu fai le latou, fai le latou submission. A lea na, lea na toe nofo ai ma toe taua nei. Fai le faafaletui, alu ia vaai saini le mea, fai le faafaletui, aua. Aua ne i aua ne i aia tatou i le mea lea. Mai ese le manino. La e malamalama lelei atu le epa mo le a, i le va o Malo. Tou te o atu loa faapea, o le mea patino lena a le tagata ia e alu e fai. Individual game. O si au lava mea e te alu e finau. Ae le faapea o le a o atu le tatou Malo e o e finau. E tele mea o lea tou te o e taumafai e invade. Leaga once e fai oe ma citizen o le isi atunuu, tutusa uma le right o oe ma tagata o le atunuu. Ua ala. Ia tilotilo la i lau tala lea na avatu faataitai, a o atu tagata Tonga e taumafai e finauina le citizen o Tonga i totonu o Samoa. Ia o lena. E once lava e mafai ai, so o se mea e fai e oe tagata Samoa, e a foi, e a foi, e entitle uma i ai tagata Tonga, entitle uma i ai tagata Tokelau, entitle uma i ai tagata equal right. Na omai lea o tatou o fai ma citizen i fafo, ae o atu Tokelau ma Tonga o nofo fai uma faatau uma fanua Samoa. How do you feel? Ea, e atamai le mea lea ua ou fai atu ai ia te oe. Ioe. Na tatou tau failaga uma mai lea i fafo o taatia ia la le, le sailiga o le tutoatasi. Na o le foi oso mai toeaiina i le mea lea. Tatou o loa lea i fafo e tatou te finau citizen, fai tatou ma citizen, ae o atu isi atunuu e fai citizen i totonu, finauina le latou citizen Samoa, tatou te o atu i totonu Samoa, tatou te toe foi atu a. Yeah. Just think about it. Lea sa ou tuu atua i luga lau, ioe, tele foi tagata le malamalama na o e ma latou comments. Yeah, lea ua ou pese atu i le mea lena. Ioe. E toe foi atu i Samoa ua, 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 ua ia tutusa uma tagata. Toelau, Niue, Tonga, pe a o e fai le finauina latou. E le logo lelei le tatou Malo, ae tu atu le Malo o Tonga e back up a latou tagata ia e o atu e finau latou citizen i Samoa. E le logo lelei. E le suamalie i le tofo a le tagata Samoa ma le Malo o Samoa. Ma oe lea e te le o iloa se mea. Ma oulua ia e te lua, ioe. E fesili le isi alii, na te le malamalama. Ae avatu le tali a le toeaina, o la e malamalama, ae musu e faamatala i tagata. Aisea? O lana polokiki faavalevalea lea e fai lea e sau nei o le a? O le alu e ave lana submission ma finau mai i le, i, i, i tagata o Samoa, sa tatau ona ioe Fiame i le mea lea. Ae vaai lea ua nofo ai ma toe tautino i i, e le i manao ai, le taimi o Muldoon, ae na alu vaai kolone saini. Ua, ia, usi lau faafofoga. E feai mo mea o e i o nisi ia le faia le Malo, la i ai fofo masani. Fofo lena na matou faia. O le tuafai o, o, o atinae tetele, taofia ai tagata atamamai i inei. E tautuaina le Malo ma le lua, ia fai lelei ia faaiuga a le Malo i le faafaigaluegaina o le tagata na o tagata e agavaa. Maualuga le aoaoga, ia ma e lava le poto masani. Ua outou faafofoga Samoa i le tala. Outou faafofoga, se i faalogo, ou te le iloa toeaina po o le mea ea e mafaufau talanoa ai. Fai mai le tala toeaina, le mea lea na matou tulai mai ai, matua fai atinae. Ioe, e faafaigaluega ai tagata atamamai. Ioe, e faafaigaluega ai tagata agavaa. O lona uiga, o le atinae, faafefea the rest o le atunuu. O le mafaufau la o e tutuli tagata ia i fafo e o e fai siseni o tagata i fafo, ae na o tagata atamamai e o e galulue i atinae i totonu o Samoa. A o atinae na tou faia? Leai e lelei na tatou mataituina tala. Ah. Leaga e sese i sini le talanoa a le toeaina lea ua talanoa mai ai. Samoa e le atunuu e, e le sese le mea lea ou te talanoa atu ai ia te outou. Faafofoga lelei lava i polokalame a le toeaina lea ma le polokalame lea e tau o le Siapo Lautele. Usi le faafofoga. A o le a le mea lea ua tupu nei? Ia, la, kuli lea, kuli lea, faamuta le, la foi le auaunaga lea. A, ona aumai lea o tagata o aiga, tagata sa le tatau ona toe aumai i totonu o faamuta atu e le Malo, ona o faaletonu na latou faia. La iloa uma e, e a foi, e iloa uma e le toatele. Mai felai ia, e lelei lava lou fai ma ou oso atu i totonu o mea ia. Ae faalogo i le faamalamalamaga lea e aumai, lea ua momono mai ai ma le fai mai, ua nei, lea ua omai le Malo lenei, tuli lea, tuli lea, tuli lea. O le a le mafaufau o oe? E nonofo ai pea o tagata i sipai ai totonu ma le lelei galuega a le Malo. Ah, o le a lou mafaufau? E te ui i tagata faigaluega ma faaleaga ai galuega a le Malo fou. O le a lou mafaufau? Le, he's talking about the Loia Sili, le tamaitai lea na Loia Sili. O isi tagata uma ia na ulu i totonu le alii lea sa i totonu o le fono. That's what he meant. Le sa failautusi le fono, le na, le na, na latou faia mea sese ma mea faavalevalea. Ioe. O le a la le manatu o oe? E tuu ai pea au tama e sipai i totonu o mea ma leaga ai galuega a le Malo. Mea uma ia na faufau e Herota. Ioe. O au kou koe o mai se auala ke ifo i ai. Aua le faia mea sese faapea. Na e sao le Malo. Ioe. Vaai au mea ia e taumafai e tau faamalamalama. O le, o le, e taamilo lava fai mai ke lua omai e faamalamalama. Leai se lua faamalamalama o faia. O le faaleagaga o le Malo lea te lua faia. Ia lea ou te tali atu. O ae la e faafofoga lelei lou faamalamalama lea ou faamalamalama atu. O e faalogologo i ai. Ioe. E le se mea faapena. E le se, e le se valea, e le valea le Malo, nofonofo tuli. Te iloa ana o ni Malo, ana o le system a le atunuu nei, ua leva ona leai uma lau faigamalo. Ua leva ona leai uma ni, ioe. Aisea? O le faaeteetega, leaga e leak out ai ma, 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 ma faatupuina ai leaga i totonu o se faigamalo. A lea la uma 5 tausaga o tau taigi i fafo tagata leaga i totonu o le Malo. Tagata CEOs ma latou ia. E le sese le tala lea e fai atu. E sao. O mea uma lava tou te complain ai i e leaga le Malo, mea uma lava na tou faia. O mea uma, o le ata atoa lena sa tou faia. Ioe. O le ata atoa lea sa outou faia. Alofa mai. Mea uma ia sa tou faia. Ioe. Aua tou te fai mai e omai le Malo tutuli lea, tutuli lea, tutuli lea. Leai. Na foi la ua lua malamalama i le, i le mafuaaga lea e fai atu ai. Ioe. O le sitiseni Tuilaepa, na e te malamalama i le tali a Fiame. Na oe leaga o oulua o taitai i te lua malamalama i le va o le Malo ma le isi faigamalo e faaeteete i ai i le mea lea. Me ua ou avatua le example. E le faigofie i se Palemia o Samoa ae tulai atu le Palemia o Tonga e finauina ia le, le, le a foi, ia le, le sitiseni o ona tagata Tonga i totonu o lou atunuu Samoa. Think about it. Not that easy. E le faigofie. E tasi lava la le vaai a le Palemia Samoa i le Palemia o Tonga, o le a le mea lea ua e taumafai i ai? O le a le mea lea ua e taumafai mai e aumai uma le right o ou tagata Tonga e aumai ia, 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 ia tumu ai le atunuu nei? Well, think about it. Toe faafofoga i ai, toe silasila i ai. Ia, usi mai lau faafofoga. Ata ia o le talanoa atu ai. O le tulaga la lena, la e i ai le, la foi, le tali o nei mea uma. A le mea la sa tatau ona fai, sa tatau ona ave le lagolago. O lona uiga o lea ua manino lava i le silasila ma le faafofoga a le atunuu e le i lagolagoina e le Malo le sitiseni. E le lagolagoina. Lea foi la na manatua foi, na oo foi i ai le upu a Laauli muamua atu. Ma logo ai foi, taofi tagata aua le o i fafo, nofo i inei i Samoa nei. I mea ia o galuega faavaitaimi. Ioe, galuega faavaitaimi. Ia o le a o a o ia. Vaai, vaai oulua, na e te lua malamalama lelei. E a Laauli, le a le mea lea na fai ma lua kaka ia Laauli? Le a le mea Laauli na fai ia oulua? Le a le mea Laauli na fai ia oulua? Se i tali mai se isi o oulua. O le a le mea lea tagata ola na fai ia oulua? O le a le mea Laauli na fai ia oulua? Le a le mea le tau ai se isi Minisita? Le a le mea le tau ai se isi po o ai pe tau le Sui Palemia? Ia pe tau foi Fiame? Le a le mea lea tagata ola o fai ia oulua? A alii Tuilaepa. Le a le mea a Laauli o fai ia te oe? Ka igoigo e sole. Na lua omai lea faataga fai mai lua polokalame faamalamalama. O faamalamalama faafia atu ia te oulua. You tell me. Toafia tagata ia ua feoti mai galuega faavaitaimi? Fia. E aumā ni tupe ua lafu, ua avatu i Samoa? E aumā. Fia ni ola ua feoti talu tagata ia ua na o i fafo? Ia ua ala. E aumā ni mea feilafi ma ni tupe ua avatu. Ah. Se i lua tali mai ai lau tala. More than 20 lives. Ah. Sani. E ali, ia. Te musu e lau atu comments a kangaka ia. Ah. Ioe. O le uiga na o lau tala Samoa. O le uiga na o lau tala. Ah. O le a le mea Laauli o se mea matuia. Ah. O lea foi la ua fai atu le tala a Laauli toe faamalamalama ia Fepuleai. Leai e le o tetee le Malo. E le o tetee. E le o vaai, o le a le upu faa-Samoa, o le a se upu faapalagi e fetau i le upu tetee? E faasa, against? O le a se, le a se upu? A e tago la e faalogologo le tala a Fiame, leai ma se mea tetee o sau ai le tali. A na e aumai e, fa, e o, o faamanuia, faamanuia. Tuilaepa, malie lou finagalo oe le toeaina. Ioe, malie lou finagalo oe le toeaina. Vaai, toe sue nisi auala e fai ai lau campaign i le faalogologo a tagata. Toe sue se isi auala. E le o i. Toe sue se isi polokalame e te talanoa ai. E le o lau tama na te lua, lua, ma lau, ma lau ulugalii le. Sue se isi, le, le, manaia loa la oe fai lau polokalame na oe. Ioe, na iloa ai lava le tagata. A o le tulaga lea te lua taumafai e fai mai, na o le iloa ai ma, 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 ma maoae ma lauiloa ai le lua valea tele. Ioe. E le, upu tuusao ai e fai atu. Ioe. A lea ou te fesoasoani e faamalamalama. Lea ou te fesoasoani e faamalamalama atu ia te oulua. Ioe. Kua ou ofo sole. Kua ou ofo ia oulua. Po o le a le, le, le gata e kamikami a lua tala. Sole. Ai o faamaifi ae Laauli alii le kau soo, kau soo alii o lona igoa alii. E kamikami a lua kala, e faaiu. Le a le mea Laauli gagalo ia oe Tuilaepa? Le a se mea lea tagata soifua o galo ia oulua ma le lua polokalame? O fai atu ni tala a Laauli ia te oulua. Ah. Le a se mea o galo lea tagata soifua ia oulua? O le tulai o Laauli i luga o le po mulimuli ma Aukilani, e fai lana speech faataitaifono, faa-spokesperson o le Vaega Faaupufai ma le Malo. E fai o ia ma sui o Fiame. O le mea sili na leaga ai outou complaints e fai. Ua outou mai complaints, ua outou mai complaints as if e le i faia se tala a Fiame i le mataupu lea. O le tulai la o Laauli e faamatala mai ma fai mai lana faafetai i le Komiti ma le community Aukilani, na aafia mai ai ma toe, mea lea, repetition, repeat ai e Laauli ina ia faasao Fepuleai. Aua ne i taape le Malo ma le atunuu ma tagata Samoa ma le tala e faasao ai le mafaufau faavalevalea o Fepuleai lea na fai. E sese la le tala a Laauli na fai? E le sese. A lea na manino fai mai ua saunoa le tamaitai Palemia ma faamanino le tali a le Malo. O le a le tali a le, omai e o. Matou te lagolago atu, matou te taputapuai, upu na faaaoga. A lea lava tou te omai faapogisa le mea sole. O lea tou te omai a, tou te omai a, tou te fiafia e kau mai, e ka mai le faavalevalea o Fepuleai na fai mai luga. Ke faapea oulua e ka mai na fia faalogo atu le tagata, e iloa i na mea o le tagata faavalevalea. Ioe. La sau kusa la ua sau faamatala mai Fiame, mai le mea ua matou tigaina ai, ua matou malaga i lalo i Wellington e matou mai i luga o le taumafai e faapokopoko le atunuu, taumafai e fai lea. Le ni tou paupau na faia. Fai uma e tagata ia, uma na fai e le tinā. Alu i Peretania fai ai le case i Peretania, ave i Peretania le case. Ioe. Aisea? Sau lea tagata ese le se Samoa, sei le mea. Na, o mea na e tatau ona outou talanoa i ai. A lea ua avatua ia te outou ia le, le faataitaiga o le Malo Tonga e taumafai. Excuse me, Tonga. Excuse me. Ioe. Le avatua le igoa o le atunuu e faamanino ai ia le uiga e ala ai ona mumusu le Malo o Samoa. Ioe. E tulei le mea lea. E le o le mumusu faapea ua tetee. Ae e mumusu e involve ai i ituaiga mea. A lea na tau e Tuilaepa i lana talanoaga lea na fai nei. Ae tatalo mai e lagolago, a o le mea patino lena a le tagata toatasi e alu e fai. Ia lena. Ia toe faafofoga mai, toe faafofoga mai lea faaauau atu. Ia fai fai le atu kau nofo e fai maumauga. Ia o le faalavelave, o la ua citizen ia ma lana fanau. A la e fai le latou fale, ua leva ona i ai le latou fale i Niu Sila. So what? Oi, e fiafia inu le susu, le suasusu, ae muse inu ai isi. Se i faafofoga lelei ia. Why Laauli? Why Laauli? Ae leaga o Laauli ma lana fanau faatau le latou fale. E le faatau ni tupe a le Malo. Ioe. A ua le alu lava oe faatau sou fale, that's your fault. E le o oe, e le, ioe. Ia, se mea faafofoga. Suasusu la e inu ai. O le tulaga lena, o le mea la lena e ala ai foi ona matou naunau. O le naunau ona o le agaga atoa lena na faatu ai le HRPP. A o le isi tuuaiga sa tele ina tuuai ai lau Afioga i le la vaitaimi o e tulai fai mai ua faatau ou fale i fafo. Ia o lea ta te fiu e ta te vaai atu po o fea o i ai faamaoniga o ia tuuaiga. O le mea lea e tupu nei, faalua ona ou alu, te alu i luga o le togafitiga o au. Ia, fetelefonia'i lea o si au fanau e sue se fale e mau totogi ai mo le fia aso. O le isi matuaga pe fa ea vaiaso. Taugofie atu le fale e sue, aua ua i ai pisinisi a aiga faapena. E a foi e sue le fale, ona tuu atu lea tou nonofo, lea foi ua amata i inei. E totogi atoa lea o le o a foi le fale e fai le togitogi Samoa, mo vaiaso lua po o vaiaso that's tolu what we po o le call trash. On a personal emotions ia la taumafai e aumai i fafo mea ia. E le moomia e tatou Samoa. O aga personal, lea ou talanoa i le fale e fai mai e inu susu, o e fiafia Laauli ma lona aiga e faatau le fale ma inu le susu ae mumusu e fai le siseni o isi tagata. That's trash talk. Ioe, maua ai fua le taimi e faalogologo ai i tagata ia. Lea la taumafai e o e atu lana fanau e taumafai e draw atu le attention o tagata ma misi alofa ai tagata. Ioe. Taumafai e faamisi alofa atu Samoa i lana tala, ioe. O se faafofoga. Fa vaiaso. O le maoga la foi lea na mao muamua ai ma si o matou aiga. E uma le fa vaiaso e le i uma ia ia foi ia ia togafitiga ia sa moomia ma le o e vaai ia ia fomai, aua e fua i le avanoa o fomai. Ia, o le pe lima vaiaso, lima foi na vaiaso o totogi ai e si au fanau ia le mea lea na matou o ai. O lona uiga e leai sou fale i Niu Sila? E leai se fale. A leai se fale, faigofie. Ia, a o le mea muamua, e leai sau tupe e totogi ai se fale. Kou faalogo, faafofoga lelei mo E fai mai fai o i Amerika. Ia, tou faalogo, tou faalogo mo le tagata e sufi faalogona o tagata. E faafefea se fale la e fau tupe. Faafefea na tou o mai e pepelo faapea le atunuu. 20 tau tausaga o i le power. A leai lava la sou fale i Niu Sila, e le se fault o le atunuu. It's yours. O le mea tau oe. A la e i ai fale o lau fanau. Pe a faapea o lea e nonofo lau fanau i Niu Sila. Ioe. Ma aua te faasufia faapena le faalogo a le atunuu. Ia fa, ia, e mea na tau o le tau faasee ma le tau faavalea. Ioe. Ina ia misi alofa atu le faalogo a le atunuu na e nofo i le fia tausaga i totonu ae leai sou fale o faatau i Niu Sila. E leai se feau a Samoa i lena mea. A ua mafai ona o i Laauli ma lana fanau faatau, aisea? E tupe pisinisi a le latou aiga. E le i faatau ni tupe a le Malo. Na e faigaluega nonofo ai lana fanau i Niu Sila. Leai ma se mea o le a e sau e discuss i luga o le public mea ia. Those are the personal. Le tagata ia. Aia. 23 years in power. O le matou e valea sa, tagata Samoa. For that long, you sat in that throne. And you think e valea Samoa. Ioe. Ua lava lou inaina ia Laauli. Ua lava lena e faamatala ai any, every single citizen of Samoa. Le mafuaaga e lena e ita i le tagata lea. Ioe. E le valea le atunuu Tuilaepa. E le valea le atunuu. Ua lava lou ita i le tagata lea e faamatala mai ai lou tagata moni. Ioe. Faalogo i faiga o le fesili a le isi alii lale. Uma lelei na rehearse. O talanoaga ia e mai rehearse talanoaga i fafo. Na ua iloa la ia le fesili mai le mea lea. Fesili mai le mea lea. Le lau fesili atu ia oe le mea lea. Ioe. Le a la le kau o le mea nga. Mea nga kau o le ola kau faavalea. E omai e faavalea le faalogo o le tagata Samoa. Ia seetia atu ai tagata Samoa i e la fagogo la e fai. If I were you, my dear Samoan citizen, aua. Aua ne i seetia lau faafofogaaga i le mea o le tagata, o le leona, o le leona taanoa o e fealuai e sue le tagata e u. Ae tou te iloa fai mai le a le tala. O le leona e fealuai fua ua sei e le Atua nifo. E le toe ila ai se isi. Ioe. Te faafogafoga lelei i polokalame nei. Ioe. Ae seu faalogologo mai ia te au. Ua oo foi i vaega ia e lagolagoina le HRPP. Mai e palauvale mai ma faalogologo mai ia te au. E te malamalama lelei ai. Ioe. O e faalogo mai o faaleaga atu. Leai, o lea ou te taumafai e faamalamalama atu aisea. Sese i sini mea ia e talanoa ai. Ia, aua le talanoa fua i fale o isi tagata, aua le taumafai e tau fua i tagata le leai o sou fale. E le se pisinisi na tagata. O lau lava na pisinisi. Ioe. A matua leva la na nonofo lau fanau i Niu Sila pe a faapea o la Niu Sila, ae le faatau ni latou fale. A le a le mea la a tau mai Samoa tou te o e nonofo e sue mo mea o Airbnb e nonofo ai. Oka, sole, se faitau o le tamaitiiti e faitau e la e ua iloa faitau le tusi oti e malamalama lelei lava i polokiki e taumafai mai. Ioe. Ua le taumafai ina ia misi alofa le atunuu. Sasa. Sasa. Sasa poni, sasa. Aua. Aua te taumafai faavalea le atunuu. Aua. Ioe. Aua te taumafai ia uai atu le faalogo ma misi alofa le atunuu i le leva na e nofo i le tofi, ae leai sou fale faatau i Niu Sila. Na o le iloa ai o lou vaavaa ma lou vaivai tele. Ioe. Fea la o i ai lau fanau na e foi tu lelei. E le mafai ona faatau se fale i Niu Sila. E le o lou kea ia Samoa na le faatau ai sou fale. No. I'm telling you. E le faapea o le te nofo ma faavalea le faalogo o tagata. Leai. Na le taumafai e faapea mai Samoa, ua leva ona ou nofo i totogi au. Vaai le isi au tala na fai mai mulimuli. Na fai lau loan e fale. A lea maua mai tagata e ana le fale. Originally e ana le fale na e te... Fai lau loan. Na fai lea o lau tala i le tou aiga. Aua le toe popole i le toe alu sou totogi, la alu lou totogi e totogi ai le loan o le tatou fale. Oka se kau faavalea sole. Oka. Usi lau faafofoga Samoa. Matau lelei mea au tala ia e fai atu. Usi mai lau faafofoga. E maumau pe ana o e aumai, auā e faaiuiu uma lau fanau i le malele atu. E maumau la pe ana o e aumai faasalalau mai. Ia, aua o isi tuuaiga na faaleaga ai foi lau Afioga ma si o outou aiga ma lau fanau, fai mai e fai au teugatupe i fafo. O le mea la lea ua tau ofo ai, o fai mai e fai au teugatupe, ae leai sou fale o faatau. Guys, do something special for your wife this year with a gift that she'll cherish forever. It says, to my wife. Ia, o ke ke le po po fea me e mafai ai ona fai ngā teugatupe. Ia, a o i nei foi. E lou fale la i nei. Na fai la loan, na fai le Faafofoga. E le faletupe lea a le ai foi New Zealand, faletupe la New Zealand, Australia, New Zealand. Na fai po o le 97 ea. A la te Minista. Ia, ona fai lea o le aitalafu. Ia ona fai lea se matou aiga. Ia, aua la ne i toe faalavelave mai se isi. E alu uma lava lou totogi e totogi o le o le foi o le Le loan o le fale. O le loan o le fale. Ia la ke nofo ia e kau mai i le taimi lenei. E te talitonu e sao le tala le fai atu. Ia. E te talitonu e sao lana tala le fai atu. Leai ma ni faamaoniga o nei mea. No, leai se faamaoniga. O ana personal thoughts. His personal. O ana personal issues. Le ua nofo ma aumai ea, e faafofoga i ai Samoa ina ia, ia tupu le mea tau o le gaualofa. My goodness. Ioe. Ia faatupu le gaualofa faapea auoi, i sao ala si toeaina. O fea ni tagata e 23 tausaga na totogi ai le loan lea, na leai se mea a le aiga na faia, leai se faalavelave na faia i lona totogi, ae na o le totogiga o le loan. Do you believe? E te talitonu i ai? O outou malamalama e i lata mea lea tau tutu atu. O tala, o upu ma tala, e aumai e sufi ai lau faafofoga ma lau faalogo. A fai atu nei ia laua ia, Sioeli ma o la e aumai lua faamaoniga, na tuuaia oulua e Fiame ma le faigamalo e i ai ni ou fale i fafo. O e aumai ni lua faamaoniga. O e aumai ni lua faamaoniga. E taua ai o Fiame, Laauli ma le faigamalo na faia ia tuuaiga nei a oulua. O e aumai ni au alu e aumai ni au faamaoniga ma ni au lisiti pe na e uma lau 23 tausaga na e palemia ai, nothing else but o le totogiina o le loan. Ua outou malamalama la i lau faamalamalama? Ea. Tou silasila tatou Samoa i le mea lea e tupu ai le vevesi o le atunuu. O le fia oo i luga e toe fai ma Palemia o le atunuu, lea ala ai ona faatonutonu isi mea ma isi tagata e le malamalama, lea ua ala ai ona fusu totonu o le falefono, o le fale o le faamasinoga. E afua i le a? E afua i le Tulafono ia na topelau lona faiga. Tatou te fiu e faamatala seiloga e maua le aa tonu e mafai le mea. Seiloga e sei le aa o mea uma e tupuga mai mea ia. Ioe. E usi pea lau faafofoga. Sky o ka vaai ku nei vaitaimi ua tele fale fou alii a ia le taugata foi a koe foi ia ua leva ona e Palemia mai 27 tausaga o e Palemia o lou fale tuai a le la. Ia, e manatua foi la. O le mea lea sa sa Faalogo e tau alu se taimi o tau mafaufau se pepelo. E le Malo le Faalogo, fale o le faalogo. Palemia. Fale o le Ao o le Malo, ia sa i ai foi fale sa fai mo le Sui Tofia, sa i ai le fale fai mo le Faamasino Sili. Ona fai lea o le matou faaiuga ae le i alu ese Fiame i le taimi tonu lena. Logo. E faamanino ai le mea lea. E na o le fale a le Ao o le Malo e faatupe i tupe a le Malo. Leaga e o ao o le Malo, o le tupu, e tatau lava ona lelei soona eleele, e tatau ona lelei se fale e fai ai. Maka mai la i le taimi o Malietoa. Lea la na fai ai loa o i Vailele. I ina i Vailele, fai lava ma fale maota la lena e afio ai le Ao o le Malo. Ina ua tuumalo Malietoa, ia see atu loa i ai ia le Tupua Tamasese. Po o le a le eseesega o Tupua Tamasese? E manao e fai ese le fale i o, ae toe fia fai foi sona ofisa i i le fale tele lea sa lea sa i Motootua. Sa i ai le fale o i Aso Siamani. Sa i ai le fale la lena. Pe o la i ai lava i le taimi lenei. Le fale la lena e lua ai ofisa o Tupua, ese le ofisa i o, ese le ofisa i i. Na ave foi la ma moega ma mea faapena i te i ua fia momoe ai nisi o Malo o Tupua. Ia, na fai ai foi ma le Malo faalelei ma lona maota i o i Tuaefu ona o lana talosaga. E i ai foi ia le Malo e atu i o i lona maota. A o lona uiga la, tusa la e tolu la ia maota o Tupua i le taimi lena, lea sa fesoasoani le Malo e faalelei. Ia, ae e leai lava sou fale. Fai loa lea o le matou iuga mo le faasaoina o tupe a le Malo. Na o le pau lava le fale e fau, o i fai faapitoa o le a o le Malo leaga o le mea tatau. A o nisi lava tagata, Sui Tofia, o le Palemia, o le Faamasino Sili, o latou faiga latou fale. Ia ma o Samoa lenei, e tofu lava le tagata ma lona fale. E leai se mea o le a fai fua ai fua e le Malo ia se fale. Ia vagana la le Afioga a Fiame, o la e oo mai nei o la e nofo lava i le fale o le Malo. O la foi e totogi lana rent, lana rent, e tatau ona totogi. A ua leva lava ona tatau ona fai sona ia fale. Ia, o le tulaga la lena o lea e i ai, ia mea nei tau fale. O lea foi la ua ou tei atu, ua talosaga le Faalogo i le mea lea. Faalogo i le mea lea i le talanoaga. Ia le Faamasino Sili. Faalogo i le mea lea. Ia la ua ave i ai le fale tele lea na i Faamasino talu ai. Ae sa ou talanoa i le Faamasino Sili lea. Ia malie lea ua i ai le a foi le faaiuga e le toe faia e le Malo ia se fale e nofo ai se, e te sau lava la oe alu oe fai lou fale ma lau, ou te iloa la e tele fanua o tou aiga. E te sau oe alu fai, ma talanoa i le telefoni. Fai mai, aua te popole Tuilaepa. Pau lava le mea taua o lou, a. Faafofoga la i ai, negotiations. Manatua foi Samoa le na vevesi e tau sue se a foi, se Faamasino Sili. Ae fai mai lana tali e faatali i le agaga o le Atua. E aumai e le agaga o le Atua le. Vai lea tatou mau atu i i. Lea na talanoa i fafo ma le Faamasino Sili. Fai i tua la ua foi negotiation ma le, so le tatou faitau, na lelei atoatoa lava. Na lelei atoatoa lava le la mafutaga ma le Faamasino Sili. Manatua lea ua leva fai sue ae fai mai lana tala e faatalitali i le Agaga Paia. Lea la ua manino mai i le isi taimi. Na talanoa i ai i le laua lava taimi ma le, ioe. Lea la ua tulai mai le Malo fou. E ese foi faiga faavae a le Malo fou. Leai, o le maota o le Ao o le Malo, o le maota o le Faamasino Sili. Ioe. E tatau ona fai, e tatau foi la ona i ai se fale o le Palemia. I se a? Three pillars. E le tatau ona faapea, e moni, Ia leaga tatau foi la ona tatou tilotilo, lea fai mai na fai, na nofo lava si toeaina o e foi, o Tupuola ia, i lona fale i Tuaefu. Pau lena o le mea ou te iloa lea na nofo lava toeaina ia i lona fale i Tuaefu. O le talanoaina o mataupu tau fale ia Samoa i lau faafofoga, ou te le manao e gaoi lau faafofoga ma lau faalogo i mea ia e talanoa mai ai le toalua lea. Ae tasi lava lau faalogologo, o le taumafai o le toalua lea e sufi lau faafofoga ma le faafofoga a Samoa, ia seetia le faalogo i ana taitaiga ma ana foi faiga faa-Palemia i lona taimi e faaleaga, a lea, alu alu lava ae tau ae ia Fiame, tau mai ai le fale o Fiame leai sona fale. Ea. Taamilo, taamilo lava ae sau mo le tau faaleaga foi le leiloga. Pei foi lele e faaleiloga le mea o le tau faaleaga. Taamilo, taamilo lava le tala tau atu le fale o lea, tau atu le fale o lea, ae kami mai lava, ia o Fiame foi ia. E le i ai sona fale. Ia na ua atu lea ma Palemia ae leai se fale. Ae oso mai le isi alii, la e rent, totogi e le Malo. Tou faafofoga Samoa i mea ia tatou te talanoa ai. Ea, se tau faaleaga lau tala la fai atu. Ea, a lea matua ou nofo lelei, ioe, se i vaili lelei le talanoaga lea. Ina ia aua ne i seetia lau faafofoga Samoa. Ia usi lau faafofoga. Usi lau faafofoga. O le tofiga. A o le a la le mea lea ua tupu nei? La ua ave i ai le fale o le Malo, le fale tele lea o le Malo e nofo ai. A ua uma le ma talanoa ma io mai foi ia te au. Malo, faafetai. Ia na, Manatu o le, o le fesili lea e tau avatu i lau... E ese lava le lua talanoaga i tua. Vaai lea ua faamatala mai e le atunuu. E ese lava lua talanoaga. O oe lena. Pe i ai ni faamaoniga o au tala ia e fai mai pe leai. Ia, e le valea le atunuu o le a talitonu atu i talatalanoaga faasamasamanoa. Matou te le manino pe sao au tala ia e fai mai. Leai ni faamaoniga. Pau le mea lea ua e nofo oe ma toe tau oe, o oe ala lea na fai negotiation i tua ma le, e le valea la sau. E le faapea la se fale, o le fale la e nofo ai nei le Faamasino Sili, e le se fale, o fale ua leva. Pau lava le mea o le toe teuteu faalelei, faanofo ai le talafeagai. A totogi foi la le rent a le Palemia, na ua lua taumafai e reveal i le faalogo a tagata e leai se fale o le Palemia, a o le rent la e totogi e le Malo. E i ai le fale o Fiame i Lotofaga. Tele le fale o Fiame la i Lotofaga. Ioe. Soia e te lua tau faaleaga. Soia e te lua tau faaleaga. Usi lau faafofoga. Toeitiiti uma. Lau Afioga i lenei vaitau ma le tou silasila foi o taitai o le atunuu i lenei vaitau. O le vaa foi lea a Niu Sila lea e goto i tua i Safata. Na ou faitau atu i le lipoti a le Radio New Zealand i le taeao analeila, taua ai se tasi o alo o Samoa o faiaoga i se tasi o Iunivesite ia i totonu o Victoria i Wellington. Faapea e sese tagata ia e faia le suesuega lea. E pei e foliga mai sa le tatau ona toe faia e Niu Sila le suesuega lea. Faatasi foi ma le lē faamalieina i le tali atu a le Malo o Samoa e faatatau i le suesuega lea, aemaise o le pagatia o tagata o le itumalo o Safata, aua e faalagolago i le gataifale o le atunuu. Ia. La e sao lelei ia Dr. Yati Yati. Ou te malamalama lelei i le tasi lea tamalii e tele. Ia, Tuilaepa, iloa uma e le lalolagi o lau tama le faiaoga lena. La iloa uma e tagata. Ioe. A lea la fai atu le tala. O le upu lea na faaaoga, o se tasi lea au meaalofa mo le kalama o le gagana. O le upu lea na faaaoga e le alii faifesili, o le pagatia. O le pagatia. Ua pagatia Safata i le vaa lea. Really? Ese le faaletonu o nei cases faapenei, issues faapenei. Ua faapolokiki, ua politicize uma lava e tagata. Lea ua ui o fai mai o le tagata sili na atamai e faiaoga i le university. Ua aumai, e a la pe a faiaoga i le university? E a pe a faiaoga i le university? Ka mai le Tuilaepa. Ioe. E a pe a faiaoga i le gakaka university? A lea na faalogologo lelei lava i sailiga o lo o fai. Lea na talanoa mai Savea ma le CEO, o ai foi le igoa o le alii o le CEO o Galuega Tetele, feagai ma suesuega ia. Ia i totonu le Coast Guard a Amerika i sailiga ia. A lea ua invite, ua avatu i totonu ma le Coast Guard a Amerika i sailiga ia. A lea kou te o kou pepese fai mai e a mama. A o le a le pagatia? Ia, let me tell you. Le la lau talanoa atu au i le matou nuu, aua e tu foi i le sami. Le la ou talanoa atu foi la au i le matou nuu i Savaii. Afai o le matou nuu e a foi, e 500 tagata, faitau, e 1000 tagata i totonu o le matou nuu. A toatele ani faifaiva i ai i totonu o Sapapalii, faafofoga mai foi lou nuu. A toatele ani tagata e ola mai le sami, not that many. Toa 10 tagata e fai mo latou le sami. Ioe. Pe na o le toa 10, toa 14, toa 15. O le toatele o tagata o tagata e faatau. O lena, o le tala moni lava, e oo lava la ia Safata atoa. Laki pe a oo i le foi, i le kuata o le nuu tagata fagogota. Ioe, ae vaai i le tala lea ua fai. Lea foi ua tatou o fai mai o le bank le sami. Well, e mafai ona tatou tilotilo faapena i ai. Ae le mafai ona faapea e le mafai ona fagogota. E o i isi, o e fagogota i gatai o isi itumalo. Le sami tele la le pule ai outou. A ua faasa gataifale, e o i tai o Apolima, o i fea ma fea o i ai. Ae aua tatou te faavaleaina le faalogo a le atunuu i lena mea ua pagatia. My foot. Ioe. Aua. Aua tou te faavalea sole le faalogo a le atunuu. Aua. E i ai lava ia nuu o Samoa e fai mo latou le sami. Ioe. Tusa pe te nofo e latalata i le sami, o isi lava nuu toeitiiti lava le tagata fagogota. I'm telling the truth. E sili atu a saili tagata e o i le vao, 99 po o le 100% o tagata e o i le vao. O le sami, o le 5%. Ioe. Pe na o le 5% tagata e o i le, va, i le sami. 100% o nuu o uta le vao. Aisea? E mafai na ai le talo. Na o le talo. Mafai na ai le ulu. Just ulu. Peepee. E le mafai na aia le i'a, aia le sua i'a e aunoa ma le mea aano. E le mafai na ai aifua na o le oka. E le mafai na ai aifua na o le sea. E le mafai na ai aifua na o le gau. Ae te le ai gau i aso uma. E te le ai sea i aso uma. E te le ai i'a i aso uma. Ae te ai kalo i aso uma. Am I right? E sao. E ke ai alaisa i aso uma. E ke ai ufi. E ke ai ulu. E ke ai kalo. E ke aka uku se si me ai. E ai puaa, e ai le moa, o mea i uta i le eleele. A i ai sina taimi laitiiti lava, alu i le sami. Ia ua ala. E sese le tala. Ioe. E i ai lava tagata faapitoa o le gataifale na o le aumai faatau, faatau, faatau atu. E oo foi tagata o le nuu, e toalaiti lava tagata o le latou lea ola pisinisi o faia o le fagota, ae le fagogota every day. A o le a la a faapea o i ai se vaafi o i i nuu ia. Oso le vaafi, alu i gataifale o ai? O isi itumalo la e sosoo atu, mamao ese mai i ina. Ae la tou omai pepelo le faalogo a le atunuu fai mai faapena. Ua contaminate i gataifale. Ia ko e fai sailiga i le taimi nei, pe a faapea o le tou manatu lena. Ae feosofi tou vaafi, o e fagogota i ngā tai o Apolima. What's wrong with that? O e fagogota i ngā tai o Aleipata. Ae aua tou te omai faavalea le atunuu. Aua. Aua tou te omai faavalea le pagatia. Pagatia i le a? Sole. Ke ai valea pe paua. Faavalevalea pe paua. Ia lena. Aua tou te faia tala le aiga faapena. Le itumalo foi, tulou le itumalo. Tulou. Vai na tautala le isi alii o le itumalo le i, le fai mai e manaomia le piliona. Billions. He talk about billions. E le valea Niu Sila. E le valea le Malo o Samoa. Aisea? A lea ua ou fai atu. A faapea e 100% le tagata o le nuu, only 5% e o i tai le sami. 100% e 99% o tagata o le nuu ma afioaga ma le itumalo o uta le vao. Aisea? E mafai ona ai le faalifutalo, just faalifutalo. Tape le moa, tape le puaa, e aunoa ma le i'a. E aunoa ma le sea, e aunoa ma le gau, e aunoa po o le alualu po o le a lava, whatever. Se mau meaai le gautaala. Se mau meaai. E ala. E ua kou me fai mai o le bank la i kai, o le bank la i kai, o le bank la i kai. A faapea foi, la le bank la i gatai o isi, e le faasa outou e gatai o Aleipata. E le faasa gatai outou i gatai o Falealili. E le faasaina. O ia ina. E a. Aua kou ke faaseea, aua kou ke faavalea Samoa. Afai o le tagata fagota e i ai lou vaafi, oso le vaafi, e le faasa le, ioe, e le faasa le alu o lou vaafi i luga o le mea ia. Oso le vaafi, alu i gatai o Apolima, alu i Savaii, alu i fea, oso mai i Tuamasaga. Fagota, e le, se, e le pule se isi i gatai o, ioe. O le sami loaloa o Samoa atoa. Ae kua omai fai mai e pagatia. Uso, e le valea uma vale o Samoa. Lou iloa. Ah. E le valea uma tagata. So ia ke lua kau faavalea ma lua polokalame. Siapo lautele, my foot. Ioe. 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 Ua. Se ou te faalago, te faamoemoe i oulua i te lua faalogo i lau polokalame. Ioe. Lea ou te faasaoa atua oulua. O lea ou te faama... mea la le tau o le faamalamalama. Ea. Te lou faaleaga oulua. A lea ou te faamalamalama. A faapea oulua fai mai pagatia le itumalo i i. Pagatia le a? La le toe ai ia la ina pe a faapea. Le sami tele, le sami loaloa, le vasa loaloa. Feosofi vaa o i gatai o isi mea. Le vasa pule atoa. Pe a faapea ua faasaga tai fale. Ia, e sese le tala. Sao lelei. Ah. Ah. Ioe. Ae sau le isi alii lena i Vaiee, o tulou le oe le igoa o le alii. Fai mai e moomia le Malo, moomia le piliona tala. Talofa e sole. Talofa i le vaivai sole o tagata sole. Talofa e sole. Ioe. Ua. La ko fekagisi nge fai kau avatu kagi Niu Sila, Niu Sila kou ke mai fai le Malo, e le vale le Malo. A lea ua ou faamatala atu ia outou. E le taofia ai le tou aiia pe a faasa gatai fale. E le faasa, e le taofia ai le tou aiia, e le taofia ai. O isi gataifale o isi itumalo la le tatatane. Pe o i tai le moana sausau. E fia selau maila faatafafa le ogasami o Samoa. Pule ai Samoa ma tagatanuu o Samoa atoa. E le faasa ai se isi. Ae ua ke omai palafu faapea tagata. Aua tou te, e le valea le atunuu o Niu Sila. Ioe. Mea foi na nei na fetuutuunai le Malo ma vaavaai. Aisea? A o atu nei la Niu Sila faapea atu Niu Sila, Safata, ea, ua oona ai ma i'a la i gatai o Savaii. Ua oona ai ma i'a la i le vasa loaloa o le ogasami o Samoa. Na la le tali a tatou. E ua fuafua tatau upu ma tala. Fuafua tatau upu ma tala. Ae soia tatou te omai tatou te faalele i luga o le ea. Le mafaufau o kou. E valea tagata. Ia, le la faauma atu le tatou titi a uma. Le la tuu e faauma, ia, na faauma atu foi le. Ia lona silafia. E ui tele o taimi na soifua ai i Niu Sila. Ae o le taua ia o ona tusitusiga. La e sao lelei le mea lea e talanoa mai ai ia lea foi tamalii o Samoa. Tamalii aoaoina. E le tatau ona faia e Niu Sila se... E le tatau foi ona faalagolago i ai le tatou Malo, ae engage le tatou Malo se isi faalapotopotoga. O lona lua, lea e aumai nei lava, e leai se tala a le spread. O le spread e tatau ona involve i le mea lea. Le faalapotopotoga lea, e gafa ma le puipuiga o le siosiomaga. O latou la e tatau ona faia se lipoti i le mea lea. O le mea la lea, ou te matua ofo i le pule lea ua i ai nei. Ua tatau ona fai i ai se faaiuga a le tatou Malo. O le leai o se latou lipoti e aumaia. Ae tatau ona involve i le mataupu lea, aemaise o le aumai o se itutino suesue e leai se sootaga ma Niu Sila. Ona faatoa sao Faalogologo lea. Lelei ai i le nature o le tamaloa lea. Mai pei a o ia le pule i le atunuu, pei a o ia, a, pei a o ia le faia le fai mai, kau fai se faaiuga i le tagata lea. A, faafofoga lelei i le tone. Tuilaepa, se le o oe ke le o Palemia. E le o oe se Palemia o Samoa. Ke le faatonua le atunuu, te le faatonua ia Matagaluega. E le o sau mea na e fai. E le o oe le mea lena, o oe te alu e agai le Malo, that's it. Ke le faatonua tagata o le atunuu. Tou faafofoga outou Samoa i le tone lea. Aua leaga tone e fai. Tiga na iloa e le o toe Palemia, ae le manatu o ia o le Palemia na ia. Ah. Toeaina. Ioe. Fai, fai fuafua au faamatalaga ma au saunoaga. E le o toe Palemia oe. Te le o toe taitai i le Malo. Ioe. Le se mea la e fai mai ua tatau ona fai se faaiuga. E te faia ni faaiuga, a o le a le mafaufau o oe? E o atu tagata ia, a lea na talanoa mai, o le Coast Guard na na latou fesoasoani i le sailiga. E le faapea la o atu le Malo e tau atu ia oe mea. O ai oe e toe o atu ai le Malo e tau atu ia oe? Tagata faigaluega. Who are you? O ai oe ke mafaufau e o atu, ia, e leai. Sese i sigi lou finagalo na i ai. Ke le toe faatonua le atunuu. Ioe. O ai oe? O ai oe o atu ai tagata e tau atu ia oe le ua fai le suesuega ma fai le suesuega. Leai. Lipoti i le Minisita, Minisita i le Kapeneta, Kapeneta i le Palemia, fai le faaiuga, uma. A lea ua fai atu, e le valea Samoa, e le valea le Malo, e le valea foi Niu Sila. Aua tatou te faaaogaina le upu o le pagatia. Pagatia lea. Ah, my goodness. My goodness. Ioe. Ioe. Le alu mafaufau, e ke manatu, le faiga o le tala solo teitei tele solo. Fai mai a. Ua tatau ona fai se faaiuga a le tagata lea. Ua tatau ona fai lele se lipoti e lipoti atu ia oe. O e lipoti e lipoti ia oe, leai. Your time is over. And you will never, ever have another chance to lead the people of Samoa. We will never. Ioe. Leaga aisea, faalogo i lau tone, e ke faasaua sole. Pai pei a oe le ke pule i tagata. Le lau kala, ua tatau, ua tatau na fai se fai, tatau na fai se faaiuga. O lona uiga, aga o oe la, le a lau mea fai. Ioe. E nga oe foi la e fai atu la i New Zealand, New Zealand mai se piliona lea ua tau atu itumalo fai mai lava fai mai New Zealand. Tuilaepa, fai le itumalo e fagota i gātai o Savaii. Fai e o ane i gātai o Falealili la e le o faasa. La la lau tali e fai. Pe ke faapea atu leai leaga e augatata matou tagata o le itumalo e o i le isi itu i isi gataifale. Ia ua ala. Ua ala. A tali mai la faapea nga Niu Sila, o le a la le tali a tatou? Oh my goodness. It's a le. Toeaina. Toeaina. Your politics is old. Ioe. Way old. Yeah. Toeaina. Ah. Aua le toe maua le taimi i mea ia. Po o ai foi e fai mai le, le itumalo, Safata. Tuilaepa, faafetai, lio sua. Ou te faatulou i outou paia ma outou mamalu. Ae se ou tali ai mea ia, leaga o lo o faaleaga ai le tatou faigamalo. Safata, tulou outou paia ma outou mamalu. Afai ua faasa outou gataifale ona fagotaina, e le tatau ona ave le upu talofa e ua outou pagatia. Leai. E sami loaloa e sio ai Samoa i lona sami lanumoana, i lona sami tioata. Luma o aau o tuaau e pule ai oe Safata, o lau mea totino. E ai a tutusa i ai oe Savaii atoa, Upolu atoa, Manua atoa, Tutuila atoa, Manono Apolima, i gataifale atoa. All yours. E pule ai outou Safata. E vaivai la le tou omai fai mai. Ua o matou pagatia, ua matou fia ai i'a, ua matou fia ai sea, ua matou fia o e fagogota ni i'a e faatau, e sese i sini. Aua, don't you ever politicize the issue. Yeah. Ua manino. Ia lena faauma atu tatou. O se suesuega. A le ala foi lena i totonu o Samoa. A fai suesue, a fai ia lipoti a le suetusi, o le suetusi e lipoti i le Palemene. E aumai sao lava lipoti i le Palemene. Ona o le suetusi e faalagolago i ai le Palemene i le sao o ana lipoti. A o isi la Matagaluega e lipoti uma i le Palemia ma le Kapeneta, vagana le suetusi E lipoti sao. E lipoti sao mai ai i le Palemene. Lona uiga o le Fofoga Fetalai e lipoti mai i ai. Ona faataoto loa lea e le Fofoga Fetalai ia le lipoti lea i totonu, ia ma talanoa ai loa i le Komiti o Tupe. O le uiga sao lava o le upu lena tutoatasi. O le uiga lena o le upu tutoatasi, e faataoto i totonu o le Palemene ae le auala mai ae le auala mai le a foi i le Palemia ma le Kapeneta. Malo, faafetai. I mean, it's crazy to think about it. Like, it used to cost millions to advertise on TV, and now, because of streaming, Ae se i ou pai atu ai i le mea lea e taumafai toeaiina e faamatala mai le mea o le tutoatasi. E refer agai i le tutoatasi o le a foi o le Fofoga Fetalai. Ia outou manatua, o le sailia po o le filifilia o le Fofoga Fetalai, e le filifilia mai e le atunuu. Leai. O ai e filifilia? O ai e filifilia ia le Fofoga Fetalai? E filifili mai e le a? E le Vaega Faaupufai. E le filifilia. So lea lava, that's it's so obvious, understandable. Le tu a le Fofoga Fetalai. Ma e le mafai ona tatou o ese ma natura o mea. O ai na filifilia le Fofoga Fetalai? O lana Vaega Faaupufai. La e malamalama le atu le epa. O latou foi na filifilia le toeaina foi le na uma atu nei oi foi Toleafoa. O fia ni mea valea Toleafoa na fai i totonu o le Palemene. Fia ni ana mea, ioe, a fono le a foi le HRPP, la tou te vaai atu e faatavalevale i ai le wheelchair a le Fofoga Fetalai talu ai. Aua tatou te faavaleaina le faalogo a le atunuu. Ioe. E tatou te fiu foi fai mai e le tatau na sau ia le Fofoga Fetalai i malaga ia mai ai. Leai. A tago nei tamaloa, tamaloa loia e faamatala atu ia outou. Lena. E le i filifilia e se isi lava pe na filifilia e Samoa ia le Fofoga Fetalai. O lana vaega lea. Tusa po o a rules and regulations faapea e tatau na tutoatasi. Yes. Ae le mafai na aveesea le nature o le soifua ma le ola. O le a? O le Fofoga Fetalai, tusa pe te fai mai e tatau na le... Leai. Lakou mai nei pepelo le faalogo Samoa, lakou ke vaai e so o se mea e fai a le HRPP, e taavalevale ai lava ma le wheelchair a Toleafoa. Ae lakou mai nei la taumafai e sufi le faalogo ia agree atu tagata ia outou. So ia kou ke ola pepelo. So ia. Ioe. So ia kou ke ola pepelo faapena. Malamalama lelei ai le Fofoga Fetalai, a o le i alu ese le Fofoga Fetalai ma Samoa i malaga ia e omai ai, maua se ma taimi, ma talanoa lelei i nei. What a great education mo au, ioe. E oo foi la i le mea lea, le two third. Mea lea na ou loto tele. Ia, le ou fiu ala vaega ia vevesi o fai atu sole. Ia kou vale, na ua i ai le le a foi, ia le, na ua i ai le lua vaetolu. Not about the calculations, but wording. Ioe, constitution. Mea ngai loa ai le vaivai. La e au mai fai me 53 tagata, 51 tagata, 53 tagata, le a le, le a le, ioe. O ange, ai e sisi fia peki au i le mea lea. E peki i le mea lea. Au ke le fia kou ke peki ni kupe ma le mea. Ke peki ko a kou loa le sao lou finau le finau. Ua i ai le lua vaetolu. Wait your, ioe, wait your moment. But o le, ne te o ese ma le mataupu lea i ai le mea lea e talanoa atu ai le toeaina lea. I le tutoatasi. Mo le faamalamalamaina atili o le tutoatasi Samoa. Mea na ou te le, ou te disagree ai au ia i lo tatou atunuu. Ma le fa, ioe, e moni, ua tatou tutoatasi mai i pulega a nuu pei o Niu Sila. Tasi la lea mea. Mea lea, tasi le vaega o le tali e Fiame. Ah. Le a le mea na finau ai tatou matua e tutoatasi? A lea la fai mai o atu le tatou atunuu e back up le sitiseni lea. Vaivai. Sa le tatau lava la ona fai se tutoatasi. Tuu ai pea pule pea Niu Sila, ma avea ai pea tatou ma sitiseni o Niu Sila. Ioe. A lea la ua taumafai e avatu laitiiti le upu lea o le tutoatasi. Leaga o lea e iloa ai le tatou atunuu i le mea lea. First island out all islands in the South Pacific, maua le mea lea o le tutoatasi. A i le lau faamanino atu, pau lava le mea e aoga i le upu lea tutoatasi a Samoa, o le le toe pulea isi atunuu, o le fai lava o lana faigamalo, that's it. A o le upu o le depend i atunuu tetele, e le mafai ona tatou tutoatasi ai. Ua ala, e sese le tala pe sao. Ia o lena. E tau ke faalagolago i atunuu tetele i mea uma o le ola nei. Ioe. E oo i le education, o mea uma i tatou syllabus, o le curriculums, o mea uma, o mea avatu i fafo. Ioe. E le faapea, o le tatou Iunivesite ia i Samoa, e le lava le tatou Iunivesite mo faailoga o tagata. A oo i top students, e sue mai i fafo. Sue mai i fafo, ea. Leaga e nono mai lava i nuu tetele. Tou te oo loa i le mea tau development, e le tutoatasi ai le tatou atunuu. Ua ala, e sao la lau tala lea e fai atu. E oo loa i le mea tau development, e aafia atoa atunuu tetele e aisi mai ai le tatou atunuu. Ia, le la faauma. Ia, le mea lena na fai atu, aua le femitai tatou faapea o tatou tutoatasi e ma ma. Ioe. Ia, tatou te talia le mea ua faia e o tatou tuaa. Talia. A o le mea tau le a foi, o le depend i, e le mafai ona tatou ese mai le mea lena. Leaga o le olataga lena o le taamilosaga i le lalolagi. Faalagolago le isi Malo i le isi Malo. Na iloa lelei e Tuilaepa. O se mea le faafofoga. O le Faamasinoga, tulou o la tafatafa, i le malae vaalele i Aukilani, Niu Sila, ona e faapea e le i uia ala foi o le siaki mo le saogalemu i le tatou VIP nei i Faleolo. O le a sou oe silafia i ai? O se mataupu ogaoga pe na o se tamai mataupu lea mataupu? E ogaoga le mataupu ona o le galuega lea a le aufaigaluega mo le puipuia o le ova i le 200 pe a tagata ia e malaga i luga o le vaalele. Ua tele vaalele papa ma feoki ai tagata. E i ai tagata e o atu ma mea o pomu, e manao e blow up le vaalele oki ai lava ma ia. O le tulaga la lena, aemaise lava mo mea o tagata foi e ua i ai le agaga lena e pule loa. A o le auala la lea e faigofie, e alu e faapa le vaalele ona oki tagata lea, ona le gata lena o oe lea ua e fiafia e te manao e te oki, a o lea o le a maumau atu ai fua ma le soifua o le toatele. O le mafuaaga lena lea e ala ai ona taua tele le mea lea o le Siaki. O le siaki muamua i i. A o le aufaigaluega lea e siakia, o le aufaigaluega a le Air New Zealand, a le vaalele. O lona uiga la, ua alu atu nei, e toafa. E toafa latou na o e le i siakia. E o i latou sailiga tupe foi ua fai nei. O le mea la lena ua tupu. Ua o nei, ua le siakia. Ia lele atu loa ma le feau i inei i Niu Sila, o latou ia ua soli le taiala, lafo atu ia te outou. Pau o le mea ia outou iloa tagata ia. Ia nga la lea la iloa o age loa le aufaigaluega a le airport, detain loa. Ae fai suesuega. Ona maua mai lea, sao e le i suesuea maua. Ia, ae fesiligia loa le Fofoga Fetalai ma Minista. Ma le Minista. Ae fai atu ua uma. Ae siaki atu, e leai, o lea e pepelo. I se tagata tu maualuga e pei o le Fofoga Fetalai, faaopoopo atu ai ma le Minista, ae ua matua tau matilatilaina le pepelo, o le matua mataga o le gasolotulafono. Ia. O le pepelo. Ae faasalalau ma alo. Faafofoga lelei Samoa o tatou i i le vaega lea. Lea ua aumai e le toalua lea le ua uma suesuega. Ah. Tusa o lea ua la aumaia le mataupu, o lea le faatali ai ia Samoa. Lea ua tau mai e Tuilaepa ua uma sailiga ua positive le talanoa a Tuilaepa. Even though o lea ua aumai le faamaoniga a le Fofoga Fetalai, le i le i ai se mea faapena. Ah. E le o maona e foi Niu Sila pe a faapea o tagata faigaluega a le Air New Zealand na siakia i Samoa, toe siaki i Niu Sila. Po o a fesootaiga na fai, e le i lele Tuilaepa, e le i lele foi le alii lea e fai le interview. Ah, o le Fofoga Fetalai na lele. O le Fofoga Fetalai la lea na aumai lana, leai se mea faapena na tupu. Ah, leai se mea faapena na tupu. O le a le mea lea tupu? O lea ua talanoa mai le toalua lea. Positive le la talanoa, o le mea moni lea. Ah, tusa o lea ua talanoa mai i le gata, le positive le la talanoa, mea uma, and so confident i le la talanoa, o mea sao mea ia la talanoa mai ai. A le le se faamaoniga. E leai se faamaoniga. Ma upu uma na faaaoga le upu o le pagatia ia Safata. A lea ua faaaoga e le toeaina le upu o mataupu ogaoga. Tatā e ai mo tagata faapapomu. Tatā nei tagata faatupu faalavelave i luga o vaalele. Fia ni tausaga o tatou feola, o i ai ni mea o ni vaalele faapena e satia i luga o le ea i tagata faigamalaga i le va o Samoa ma Niu Sila. E sao, mo le awareness, ae le mafai na tupu. O tagata foi ia na malaga i le malaga lea, o tagata o lea faafoea le Malo o Samoa, e le mafai na latou fai laasia se mea. A lea foi na vevesi vevesi foi i le tama lea o Fepuleai ma le sau i Tutuila. A lea ua manino ae o tala faatupu uma na fai. Ioe. Leaga tele nei faiga sole. O le ituaiga agai lea e agai ai le tatou Malo o mea tau faaleaga, o mea faufau. O le ituaiga, o le ituaiga vaaiga lea e vaai ai le, se Vaega Faaupufai latou te agaia se Malo, e agai i le mea o le omai e tau mai i le lalolagi le leaga o le Malo. O le latou faiga lea. Ua le omai e fai se mea ina ia, ia aoaoina mea e taumafai e le Malo, a o le latou mea lea e mafai, e omai e fai latou polokalame e tau mai i le lalolagi e faapapamu le Malo. In other words, o le lua galuega lea o lo o fai nei. Tuilaepa, lau susuga Tuilaepa, le alo o le Malietoa pe afai e sao. Ioe. O lau galuega lea e fai. O lou sau e tau i le lalolagi faapea e ogaoga le Fofoga Fetalai ma le faigamalo a le Malo, ua o latou soli tulafono ogaoga a le Malo e ono pa ai le vaalele. Ua o lau feau lea, o lau message. This is your message. Do the people for the people. Ioe. O lau message lea e te taumafai e ave. Ah. Yeah. Keep doing it. Keep doing it. A o lou maulalo silisili ese ai lena. Ioe. O lou le toe onoono ai lena i se tofi. Ioe. Vaai oe. Silasila foi le Tuilaepa. O tamaiti na e faavalea oe. Tusa foi pe te aoao tamaiti e fesili atu ia oe le fesili lea. Matagā ia. Se vaai lena tamaitiiti e faavalea oe. Se vaai lena ulugalii e alu atu faavalea oe. Le tagata na i le tumutumu o mea uma. Na saofai i le tumutumu mauga, ave uma i ai le faaaloalo o tagata uma o le atunuu ua nei oe. E oo ai i tamaiti e. Ioe. Ma ua e le iloa le mea o le va fealoai o lou tagata matua. O lou tagata na vaai maualuga i ai le atunuu. Talofa e ia te oe. O upu alofa upu ia e fai atu. Sioeli, aua e te faavalea le toeaina. O le tagata na fai ma ou palemia, na fai ma ou taitai. Aua le vaea le manao ma le ita o le loto agai i le faigamalo. Tou te le iloa ai how to communicate. Ioe. Aua le soona o outou tamaiti. E le ni tamaiti na e tou te faatalanoaina. Ioe. Oo foi le ulugalii lea i... Aua le taumafai o le toeaina ina ia laasia ona manaoga. Tou te iloa ai loa laia lea, ua outou laasia foi na le level e tatau ona outou oo i ai. O a outou fesili, o a outou mataupu e talanoaina, ia lena. Ioe. Outou ia e interview toeaina, so ia tou te faavalea le toeaina ua matua. Le ala na ou fai atu leaga o le igoa lava ia o le Tuilaepa, ioe, e ave i ai le mea lena. O au e le se alo o se Malietoa e ave i ai le usoalii o le Malietoa. Te le iloa po o fea le mea e sau ai ma lana alo o le Malietoa. Tala sao lava. Ioe. Ia, toe tele se mea o totoe o le ta. Le la faauma, le la le toe faalavelave, faauma atu ona o le ta taimi. Ia mai e nusipepa. o le Fofoga Fetalai o le Malo o Samoa, faapena foi ia le Minisita ua suesue atu, ae ua pelogia le aufaigaluega. O le mataupu la lena, ua ou toe manatua ai lava le faamalologa o maua, o au ma le Afioga ia Leala. O upu a le, o upu lava nei a le Fofoga Fetalai. O le mea, o le mea ua lua faia, ua mataga ai le mamalu, ua mataga ai le mamalu, faatasina le mamalu o le Palemene o Samoa. Ah. Se ua toe pai atu ai le mea lea E leai faamolemole. se mea. E sao le Fofoga Fetalai. E sao le Fofoga Fetalai. Leaga lua lua mai lua talanoa pei lava e foliga ua positive ua sao le lua tala ua faamaonia le mea lea e te lua talanoa i ai. Leai se faamaoniga. Ke lua malamalama e sese le lua talanoaga e fai. E sese e sini le lua talanoaga e fai. E sao le Fofoga Fetalai. Ua lua faamatagaina le Palemene o Samoa aisea? Faamaonia lua solitulafono. Ua ala ia, ae o le a saga oso e fai le mea e le faamaonia ma lau mea ua faamaonia. Vai sia ka mea nga la lupe. Ioe. Ae sao le Fofoga Fetalai. Sao lelei le Fogaga Fetalai. Tauvalea le Palemene ia oulua. Ae le o tauvalea se Palemene i le mea lea. It's only rumors. O lo outou taumafai e faaleaga i le Malo. Ioe. Vaai pe laitiiti faapea, pe e tutusa si tamai mea faapea, ma le mea faapea le tele. Ioe. So ia e te lua tau faaleaga. Le a la le tala, na e sao le Fofoga Fetalai. Tauvalea le Palemene ia oulua. Tauvalea le, ioe. Na e sao lelei. 250% le sao o le Fofoga Fetalai. Fea mea ke sau e sue ni ou lagu i luga i i? Ke sau fe kau sue ni ou lagu i luga i i? E sao le Fofoga Fetalai. Ngai ua lua mai pei ua lua faamaonia mea ia ioe, fai sailiga. Ua lua faamaonia. Vai le matautia o mea ia ke lua talanoa i ai. Ia, le la faauma moi loa, faauma moi soli, ia ka le oso atu foi soli ae. Ae galaifua ona faia ngā mea ua uma ona fai le faalelei. Ah. O le mea la ua aliali mai i i, ua tatau nei ona fai sana faatoesega po o faamavae. Ua matua sili atu ona mataga le mea lea ua i ai le Malo i le i le a foi, i le silasila a le Malo o Niu Sila, o lea e faitau i nusipepa, silasila a le Malo, ia faapea foi sui usufono o le Maota i Niu Sila. Ae tilotilo ane i le tatou Fofoga Fetalai, o lea ua matua atagia ia i le matua pepelo pepelo i luma o le o suesuega na fai, o le matua solitulafono. O le laki o le le molia loa, e ave taloka. Aua o le iuga lena a tagata faapea, ia, o le iuga a tau fai o le, o le iuga lena. Ua soli ia Tulafono ae toe pepelo. Malo, faafetai lau Afioga. Silia ma le 200 leoleo le tumau foi na faigaluega i le taimi o le fono a Taitai o Malo o le Taupulega lea na maea atu nei. Lea e oo mai i le taimi nei o faatali ni o latou alauni po o ni totogi foi lea. Ma te, o le a sau tau matau atu i ai, o le a le mafuaaga ua ala ai ona tuai? O le tele lava mafuaaga. Le mafuaaga muamua, po o le mea ea ua leai ni tupe. O le mafuaaga muamua lena, ua ana tele tupe, o le a la le mea e taofia ai? Ia, te iloa. O le mea lona lua. Lava ia leaga o lou taimi, o lou taimi leaga e te ua uma faafuasei ua tatau ona lava lou taimi mo. Ae ou te le iloa sa mea, ou te le iloa Samoa po o e silafia ia le fonotaga muamua, toeitiiti lava faapea pei o le fono lea le CHOGM lea faatoa uma atu nei. La foi le tausaga lea na fai le isi fono muamua atu foi i luma lea na avatu ai foi le vaa tele lea na api ai foi isi tagata. Le a foi le fono, le a foi le tausaga o le fono lena. Tou te manatua le fono lena, uma foi le fono lena, ae vevesi tagata faigaluega o le Malo i ovataimi. i tagata na latou na faigaluega ovataimi i le fono tele foi na lea na avatu ai foi le manuao le meli lea na nonofo ai tagata. Se i tuu ae se isi i luga le tausaga lena. Le a foi le tau o le fono lena faamolemole. Afai o i ai o outou silafia le fono lena, tasi lena mea na vevesi ai le atunuu right after le that gathering, le fono lena. O outou manatua le mea lena, outou manatua le fono lena. Same thing. A o lea na tali le Minisita, na ou faalogo o tali le Minisita ina ua fesili foi le tagata i le mea. A la e faifai malie, la e totogi tagata. O lena foi mea fai mai e leai se tupe a le Malo. Vaai lana tala foi lena fai mai ua leai se tupe a le Development Bank. Le iloa po o fea o alu i ai le 60 miliona a le EPC. Faalogo outou. A lea na ma talanoa atu ma le Taitaifono o le Development Bank anapo, le afioga ia Tamaleta Taimang Jensen. A lea na fai mai sao lava Taimang. Ia Fanai. Le iloa atu le papa o fea mea sau i Magakala. Ioe. Le iloa fe. Ae vaai, e faauma atu lava faapea lau tala, o le tala lea sa tatau ona ou amata ai. Samoa le atunuu e. Po o fea e fai i ai le taufaaleaga, lea o le a fai atu lau tala. Muamua, COVID, I mean, misela. Misela. 90+ soifua maumau. Pei e leai se mea o tupu. Pei e leai se mea o tupu. 100+ tagata feoti. Feoti i le a? I le vaaiga o ai na taitaia le Malo. E fai atu i ai, fai mai winti winti e nā tagata feoti. Misela. Le a le mea le tulai mai ia Afega ma le Auvaa? Mea na e lua, pau ai o mea e lua Samoa, ou te avatua i le aso lenei, e taulai i ai lau silasila ma lau tagatagai. Misela ma le Tulafono lea, lea la usuia le fono na tou matamata totoa lea i ai. Tutuila ma Manua silasila totoa i mea ia. Ia. E moi e leai se mea mo outou, ae tou te iloa ai. Outou uso mai le Malo, ioe, i sisifo o le Malo Tutoatasi. Aua ne i fai na mea ma faataitaiga ia outou. Ua outou silasila i mea ia. O le a le vaaiga a le atunuu i tagata na feoti i le misela? E a? Na mamafa ia Tuilaepa ma lana faigamalo le mea lea. Na fai atu i ai i tagata ua maliliu tagata e ave i mea, a lea na toe fai atu le FAST. Tou manatua mea foi na avatu, na avatu uma e supporters i fafo, ava Tutuila, alu atu i Niu Sila ma Ausetalia, fue i atu, i atu fue umu, ae ave ai i tagata maliliu tamaiti. Ae maliliu tamaiti o le misela o le atunuu, e le se mea e tasi, even a penny. Tuilaepa. Ae fai mai, e mai le mea lea se i fai atu le tala lea i fafo se i toe lafo mai nisi tupe se tele. Fai atu i le aofai o tagata ua feoti mai winti winti e. Ua. Pau lava na mea faulalai mea. Tuilaepa, pau lava ia mea ou te avatua. Pau lava ia mea ou te avatua. Ma le a? Ma le Tulafono na topelau nei. Lea toe a o le oti o le isi tagata. I le ma le a? Ma le 20 tino maliu e momoli atu i Samoa i galuega faavaitaimi. Lot. Lives. Maumau. E te fai mai winti winti e. Le mea o lo o vevesi ai nei afioaga ia, o le tatalo a Samoa, ia aua ne i oti se isi, aua ne i uma ae oti, ioe, tagata valeina se isi. Aisea? Leaga o mea o fanua, e matafanua loa le tagata, oti loa. Ae a fua i le anu toe talote fanua ia, o lau Tulafono na fai. Lava i i lau tautala i lenei aso. Ioe. Aua lea Samoa le atunuu e. O le tele o le taimi e tautua atu ai Tuilaepa, faafetai sua. ia te oe, o mea e fia faamalamalama, e fia faamanino, never le taufaaleaga. Never. Ioe. Ia outou manino ma malamalama. Ioe. Ia. Na ou amata i le tala i le feiloaiga a Herota ma le aumakoi. Fai mai Herota. Fai mai le tala a Herota i le aumakoi, o mai e o, o mai e o. A outou maua, ia outou foi mai. Ou te toe fia alu atu, ou te fia alu atu, ou te fia alu atu foi au, ou te ifo i le tupu. Aisea? E fuā le loto o Herota ina ua maua tala i le ala, e i ai le tupu o le a fanau mai o tagata Iutaia, o le tupu o tagata Iutaia. Na faafuafua i ina Herota ma fai loa i le aumakoi, lea i ou tua, le ata lea i ou tua, o e o, a outou maua, foi mai, ou te fia alu atu foi, ou te ifo i ai i lena tupu. A o ona tua atu, talofa e, Fiame ma le tatou aiga, aua, aua, mamao ia te outou ne i outou faaufau ni mea. Fai mea sili mo lou atunuu. Ioe. Faafetai e te le o tali i se upu i le taufaaleaga o lo o faia nei. Faafetai. Faafetai le lototele. Faafetai, ioe, i le faigamalo. Malo le lototele. Feagai ma upu ma tala taufaaleaga. Ia lea. Ioe. A outou maua le pepe foi mai. Aua ne i faapenaina Fiame ma le aiga. Aua. Fai mai le Atua, sui le auala, tou te foi ai. Ia manatu ua uma feau ma galuega o lenei aso. Tatou malolo taeao ma le Aso Sa, tatou toe feiloai i le Aso Gafua. Manatua le vaiaso fou, ma te galulue atu i le Aso Lua, ia ma le tatou polokalame masani ma le Tamaitai Tupai, ia ma le Aso Faraile. Aso Gafua o au, Aso Lulu o au, Aso Tofi o au. Ia, ona tatou, ona i ai le tatou polokalame o lea e fia faaleleia mo le tatou polokalame mo le Aso Toonai. E le i iloga ona lelei le polokalame na e faataunuuina ai le tatou polokalame i le Aso Toonai mo le taimi nei, ia, o lena. Samoa le atunuu e, le tatou faigamalo i lau Afioga i le Taitai o le atunuu, lau Afioga i le Tamaitai Palemia, tautuana ma oe le atunuu o lo o i ou lima. Lau Afioga i le Sui Palemia, Afioga i Minisita, alii ma tamaitai. Ioe. Afioga i alii faipule o Minisita Lagolago, lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, i lau Afioga i le Taitaifono o le Fofoga, spokesperson, le Laauli a le Malietoa. Malo fai faiva. Malo le lototele feagai ma galuega. Aua ne i galo ia te outou le feau a Herota na fai i le aumakoi. Aua, aua. Aua ne i outou usitaia ni mea faufau, a ia outou faia mea sili mo Samoa. Pau lava lena o le matou tuualalo. Ona se matou tuualalo. Ioe. Manuia tele outou faiva. Tuilaepa ma le Itu Agai. Alo ane, se aua le faia le taufaaleaga e le o le strategy na e fetaui ma outou. Aua tou te omai tou te faalele upu i luga o le ea ma faaleaga le faigamalo. E le o i ina, e le o i e faatino ai, e le o mea na e iloa ai outou o se Itu Agai lelei. Tapena le fono, na la usuia le fono. Ave i ai manatu, faatupu manatu i le Malo, la outou galuega lena. Manuia tele outou faiva Samoa. Manuia foi le weekend. Manuia aso fiafia ma le agai atu i le Kerisimasi ma le tausaga fou. Lau tau auauna masani. Tuilaepa faafetai Lio Sua. Soifua ma ia manuia.